Sogma waligɛ. Sãam goma ne faso goma bʋgla yãkda. Kʋʋlmã ning bõn-zʋʋg ne yibeoogo a ne sogma waligɛ. Sãam goma ne faso goma bʋgla yãkda. D pʋʋsa 103.4 yãmb paasra la doa kelgdba Savane TV get ba ne woto wakato tɩ rũnã d le paama taaba d na n lebg n zĩnda leer yiib tõre n lebg n lebd d rasmã wɩ kibga pʋgẽ tɩ d ges bõe la d na n paame n dɩk tɩ ta yãmba tɩ b yeelame tɩ rẽ yɩlenga n tõe kom. D pʋʋsa 103.4 a sẽn yaa maison mère a be sɩɩs naba ligd soolmẽ wã la d pʋʋs a la gi lebirsã wadg n be gursi ne 103.1 Bobo Dioulasso, 95.1 Zaki Baro rãmb n be be tɩ tõnd koeesa la d sũnu sugdã tat yãmba. D pʋʋsa radio rãmb nins fãa gill kɛpɩ sẽn mokde fãa sẽn na yel tɩ nin-buiidã ra gãn kom ne kibe wa d pʋʋsb lame haya la d ka tõe n gãnd n koom n dɩ zom tɩ d pʋʋs n be ne Lankoande prêt-à-porter tɩ yaa bãmb n teen tʋʋmdã m yeelg n zĩ wotone wã m zẽgsda m magdba tɩ rabeem ka be ye ye wa n dat fuu ning fãa tɩ yaa kurg tɩ yaa noeer tɩ yaa ceinture tɩ sãn ta Lankoande prêt-à-porter yitane tɩ yãmb ne ta yɛdame bɩ bas taab tus n gãnega parce que zĩig ninga fo kẽngra woto tɩ yaa lebg n wa ra yita lebg n wa bɩʋgo tɩ yãmb kẽnga kʋʋr tɩ kʋʋra bʋɛɛga tɩ fãsg n kẽ weooga tɩ m dig n pa yõk la fuuga pa tõog n wãage tɩ yaa gida la yãmb sã n tar Lankoande prêt-à-porter yel bãmb fãa c'est fini. Yãmb yak n tar loogr bala yãmb sã n tar tɩ b ges yãmb yasrã bala yaa b rɩk yãmb peinture n kõ yãmba wala y sã n datame wʋm tɩ yɩɩgem sẽn togsã aya bɩ y bool tɩ b yãk n yaglg yã 76 02 22 50 y sã n wẽ be tɩ yaa reg-rege bɩ y wẽ 78 02 22 50 tɩ yaa Lankoande prêt-à-porter directeur meng portable numéro la m sẽn kõ wã tɩ yaa bɛɛl la vẽense ye dãnd d sã n yi beene d na kẽngame n tɩ pak d sõsga ne Ismaɛl Moos Sãnfo tɩ tũ taab n kẽng vũn-vũnã koeesã pʋga yaa le pays sebrã pʋg la be tɩ haya d yãam tɩ Facebook zugu nebã fãa wʋsg rɩka tẽngã na foto bal n balg be woto n bas n dɩɩdg bal n yet yaa bãmb la a ibe ka yeelame tɩ pugl ne sɛb soab n baooda nus a yiib vaabo haya la gomdã yẽne be vũn-vũnã koeesã pʋga tɩ b rat ned fãa maan gũusg tɩ y sã n wa yã foto wã haya bɩ y zoe zãag foto wã. Yelame tɩ réseaux sociaux rãmb wã capitaine Ibrahim Traoré pa tar compte TikTok, Instagram, YouTube walma compte to sẽn pa tũ ne wotone ye yaa moonã koɛɛga sẽn yis n wĩnd tɩ neb n dɩkd sã ne tẽngã naab yʋʋde n dat n wẽge sã ne ãdem-biisã rẽ me kɩtame tɩ présidence du Faso na n yiis moonã koɛɛga b yeelame tɩ wakat buudã fãa gill kɛpɩ neb n tõkd bãmba tɩ neb n mamsd n na n maan wẽgd tʋʋmde sẽn tũudi ne nebã sẽn dɩk sã ne tẽngã naaba sã ne tẽngã naab yʋʋre n na n tʋme tʋʋm dẽgd buud to-to réseaux sociaux rãmbã wã dẽnd kɩtame tɩ direction de la communication et des relations presse n be présidence du Faso wã tɩ ba yaa tʋʋm noor ninga sẽn be présidence du Faso wã rat n wĩnd nin-buiidã fãa gill kɛpɩ tɩ bãngsa tɩ capitaine Ibrahim Traoré a pa tar compte Facebook, a pa leb n tar compte TikTok, a pa tar compte Instagram, a pa tar compte YouTube. A compte a yemb tãag sẽn tar yaa compte X certifié b sẽn maane tɩ yaa bãmb meng n tũnugd beene n kõt kiba yaa sẽn yaa la b leb n tũnugdẽ sã ne wala présidence tʋʋm noya n kõt kiba yaa dẽn président du Faso kotame Burkinabɛ rãmbã fãa gill kɛpɩ ne neb nins sẽn kẽed b internet pʋg tɩ b yɩ gũusdba gũusd meng a kɩɩka ãn wa sẽn sõs tɩ maana fãa gill kɛpɩ yeelame tɩ sã n wa mik tɩ yella ket n kẽngda taoore bãmb tʋʋm noyã bãmb na n paama tõkre ne tʋʋm noy ninsi sẽn n get b yel-kãngã yellã tɩ pʋʋb rãmba sã rɩ wɛɛngẽ n vaɩs-ba n tõog n yõge tɩ neb nins sẽn wa n tɩg n dɩk b sã ne tẽngã naab yʋʋrã n na n tʋm tʋʋm yooda woto buud tɩ b paam b rãmba n yõge wilgame tɩ sã n sɩda a yaa bũmb sẽn pa zemse la nebã maan gũusgo yella zugu yaook yaa b yeelame tɩ VDP a yembre VDP rãmbã pʋga mécanicien a yembr wotone n diga. B yeelame tɩ yɩ me wã kiuurã sẽn 15 2024 tʋʋmdã sã ne kibara sʋgmã mécanicien yembrã n fão VDP yembr yaoog tẽngã pʋga yaa Pasore soolmẽ la b yeelame tɩ VDP wã rag n da sõngda pagã yembr sẽn da lʋɩ n da fão wotone n lʋɩ tɩ a sõngda. La b yeelame tɩ mécanicien wã sẽn tʋm tʋʋmdã n sa wotone wã a loogame n na n wudgi la b na n kɩtame tɩ VDP rãmbã taabã na n diga wotone n tɩ paama la paama lame n yõke la b talla lame n kẽng n tɩg n kõ Gendarmerie nationale la tɩ bãmb na n gɛsa yelle. Kariya Dedoug yaa commune de yembr sẽn be Dedougou b yeelame tɩ bugrã ademsmã beene tɩ wã ne rabeem meng a kɩɩg tɩ lebg zoe n bas taaba yeelame tɩ bugraado n wẽ n kɩt tɩ lebg zoe n bas taaba Kari tẽngã pʋgẽ la yɩ me wã kiuurã sẽn 16 2024 tʋʋmdã kasetã rãmb wilgame tɩ wẽeda wotone wã yaa sẽn tũ ne tãnsoben sood sẽn wa n kẽ beene tɩ b yaa bãmb b naase maneg n zom moto aloba rãmb n dɩk taaba wa n taame n kẽ école la zakẽ wã la b sẽn kẽ école la zakẽ wã zaabr wakat nus wã n loog minit 40 la b taa n kẽ école la zakẽ pa yɩ minitã wãna b yãasame n gilg n gese aya la b na n kell n wẽ bugraada wotone zĩigã pʋgẽ. B yeelame tɩ b yãnd sã sẽn pa yel minit piiga n wẽ bugraada wotone la b yaool n yɩ menem masã n teese d sã n na n tẽ neb kẽer sẽn be beene b yeelame tɩ sãangẽ pa sãam ye la sã n na n maan tẽere yaa tɩ Kariya tẽngã sẽn be Dedu commune wã a leb n be route nationale 10 wã Dedu ne Bobo-Dioulasso sʋkã n sɩng ne 2022 yʋʋmdã hal n tɩ tãamã sã nin-buiidã sẽn be beene wã wakat buudã fãa gill tɩ a pe tãnsoben soosã pʋgd n namsdbame la b bugsdba. 2023 yʋʋmdã station service yembr la b wa n kell n kao beene n loone neb a yiib me la b rag n da yõk yã la b wa n tɩ basb lame rasem pii loogr poore b sẽn yõkbã b wa n tɩ basb lame tɩ b lebg n waabo. Deedugu b yeelame tɩ so-daagã yembre a yĩn wɩsgr maaneg loogr poor la a kell n maan kaalem zĩigã pʋgẽ beene. B yeelame tɩ so-daagã yembr yaa n maan kaalem zĩig pʋgẽ yɩ me wã kiuurã sẽn 13 2024 tʋʋmda Deedugu kaseta rãmb wilgame tɩ neda yaa a yiime n tũ a soda taasã tɩ b maan yĩn wɩsgrã n maan sport n kell n gilg n lebg n waabo la b yeelame tɩ yaa sẽn tʋm tʋʋm kãngã bala n sa loogr poore la neda kell n na n kell n maan kaalem woto zĩig pʋgẽ la b talla lame n kẽngã beoolem gãag n me wã kiuurã sẽn 14 2024 tʋʋmdã tɩ b solg b lame. Boucle du Mouhoun wã yaa b yeelame tɩ niis sẽn ta bãmb 15 tõre la tãnsoben sood sã rag n da kãag n loone la b yeelame tɩ VDP rãmbã paam n deega niigã sã n ne sukui tẽngã pʋga yeelame tɩ me wã kiuurã sẽn 14 daar wĩntoogo 2024 tʋʋmda la VDP rãmbã sẽn be sukuyã yaa tẽngã sẽn be Dedu commune wã b sẽn yɩ n na n maan gilgri sã n ne Musũn kʋɩlgã noore la b na n paame niig sẽn ta bãmb 15 n dee wotone kaseta rãmb wilgame tɩ niiga wotone wã rag n da yaa tãnsoben sood sã n da kãa niigã n zoeene la kibara kẽngã taoor n tɩg n wilg tɩ niiga rag n da tallame n kell n gãng kʋɩlgã wotone n tɩ be kʋɩlgã poore la yaa tɩ bãng tɩ niiga me paam n põsame la niigã n põsã tãnsoben sood sã nugẽ wã niiga me leb n kẽ koomã n leb n pɩʋʋge n lebg n wa bãmb dota sẽ n be kʋɩlgã kɩrengã yembrã yɛsa yaa wakat kãngã la tãnsoben sood sã mam sẽn na n kell n kãag niiga wotone mak n kong tɩ b leb n looge yeelame tɩ yaa ba mams kãngã sẽn pa wʋm biisã masã la VDP rãmbã na n wa tɩg n mik niiga beene tɩ bãmb na n kãag niigã n lebg n looge. B yeelame tɩ rũndã rũndã b talla niigã n kẽng n tɩg n bao zĩig n bĩnge na nan n gũud n na n gese yaa ãnda soaba n so niigã tɩ b yaool n wa gese n tõog n lebsa soaba a kaset maaneg loogr poore. Deedug tẽngã pʋg beene yaa b yeelame tɩ nin-kẽemã yembre n maan kaalem sẽn tũ ne sor zug fãoobo la yaa montɛɛr soaba n fão wotone. B yeelame tɩ nin-kẽem kãngã rag n da zaoa a kut weefo la b na n fão lame la yaa montɛɛr soab n fão wã me wã kiuurã sẽn 15 2024 tʋʋmdã la yɩ tẽngã na pieta tɛɛrã zak gãadgã sẽn be Deedugã neng ne nenga la b talla nin-kẽemã wotone kẽng hôpital le la zĩig pʋgã tɩg n maana kaalem wotone me wã kiuurã sẽn 16 yaa wĩnd kedrã sasa d sã n na n tẽ kaseta rãmba b wilga tɩ montɛɛrã soab sẽn fão wã rag n da kẽnda vitesse wʋsgo la sẽn taa n wẽ nin-kẽemã woto wã wẽ nin-kẽemã poorẽ kell n tus n gãnege la sã n yaa ne pipi voɛɛsgã yẽ polis rãmbã sẽn wilgã b wilgame tɩ nedã yaa neda sẽn da yaa zoɛta. N yisa ne sãnaabẽ wa be Dedoug tẽngã pʋgẽ la neda meng basa a poorẽ sã n ne kamba yopoe wotone la monteerã soab wotone wã yẽ yaa sãn pʋg bõonã pʋg bal la a zĩnd ya la kibar sẽn yit polis rãmbã nug wĩnigame tɩ ned ninga sẽn maana fãoobã wotone tɩ neda maan kaalmã bãmb na n talla a soabã n kẽng ne procureur du Faso taoore n be tribunal de grande instance Dedougou sã n ne rasmã yopoe pʋglg wotone wã tɩ yaa beene la b na n tɩg n kao bʋʋda beene y jiimda rõnda yʋʋmda 2024 yaa pipi sɩlgã na n yɩka wogd kaan me wã kiuurã sẽn 13 la Bobo Dioulasso pipi sɩlgã na n yɩka zoẽ kiuurã sẽm a yiibu yeelame tɩ sul ninga sã n pʋgd n gɛta y jiimda soagla yel 2024 yʋʋmdã na n maana soagla fãa gill kɛp y gɛɛl n dɩk n taas nin-bʋɩɩda b taoor soaba Amadou Sidibé wĩnigame tɩ yɛla fãa gill kɛp y kool n gilame bãmb kõ sɩda tɩ pipi sɩlgã na n yɩ wogd kaane sã n ne me wã kiuurã sẽn 13 sẽn wa tã a sɩlg yiri wĩntoog wakat a yiib sasa la Bobo Dioulasso nengẽ wã na n yɩ zoẽ kiuurã sẽm a yiibu a yeelame yaa tõnd dɩka compagnie aérienne de tɩ na n dɩk tõnd y jiimba wotone n rõnda yʋʋmdã n kẽngẽ la bãngẽ n sɛ tɩ tõnd y jiimba koabga 14 pʋgẽ bãmb na n loog ne vol régulier rãmba sã n yaa ne yɛl buud toor-toor sẽn zĩnd beene yaa wotone la Amadou Sidibé togsẽ dẽn sulla taoor soab kẽngã taoor n tɩg n wilgi la a maan tẽere tɩ y gi fãa sõmba me n pids na kẽnd ninga Burkina Faso ne Arabie Saoudite sẽn gãneg to-to wã n na yɩl n da wa paam sũ-sãamse rẽ me yĩnga a kell n kẽngã taoor n tɩg n wilg tɩ zulɛ meng a kɩɩka bãmb sẽn mi n seg sã n yaa ne yʋʋm nins sẽn loogã yaa b sẽn gomd visa rãmbã yella sã n na n tẽ m Sidibé yaa neb nins fãa gill kɛp sẽn sõmba kẽng y gimda sõmba paama n boond tɩ visa agent la b sõmba kẽng ne yãmb sã n wa pa tɩg n tar ne yel-kãngã yãmb yɩl n tõog n paam n pidsi sã n yaa ne y gimda zãnda luka nuu soabã na n yɩ toogo rẽ me yĩnga a wilgdame tɩ y gi fãa gill kɛp sõmba me kẽng n tɩ gʋlsa menga sã n yaa ne agence de voyage pʋga a tẽngẽ wã tɩ agence de voyage me na n modg n kõ visa agent dẽn wakat kãngã pʋgẽ a soabã põsame sã n pa tũ ne rẽ a yee fo wat n paama sɩbgre tɩ sulla taoor soab kell n kẽng taoor n tɩg n wilg tɩ agence me tõeme n leb n wa tɩ paam sɩbgre zĩ-kãngã dẽnd rõnda yʋʋmda y gɩɩmbã sẽn na n yɩ Burkina Faso kaan wã na n ta y gɩɩm tusa nii sõre la ned fãa yãka 334 500 CFA wã ligdi n na n kẽng sã ne y gɩɩmda wotone yeelame tɩ kirs commune wã yaa Passoré soolmẽ wã b na n maana karen-biisã b sẽn boond tɩ journée d'excellence la na n yɩ talaata sẽn wat wotone sã n ne kiba yɛd sẽn paame sẽn kẽer ne wala yĩn wɩsgrã tʋʋm b sẽn tʋʋm lekol sẽn wã n lebg n lagme sã n ne karen-biis nins sẽn karem n yɩɩd b taaba b sẽn dɩkd kũun n kõba yaa b yeelame tɩ na n yɩ sã n ne talaata juin kiuurã sẽn 11 2024 yʋʋmdã lycée départemental la sẽn be Kirsi a Passoré soolmẽ yeelame tɩ b na n tũnuga rẽnda yaa tɩ karen-bi tɩrse sẽn karem wa tɩ yɩɩda taaba a yiib fãa sẽn be karen-dot 17 pʋga tɩ b yaa bãmb 61 na n paam kũuni la karen-biis sẽn yaa zoɛtba bãmb b niime na n leb n paam kũuni rẽnd yaa sẽn na yɩl n kɩt tɩ yẽ wɩsgrã kẽng taoore sã ne école sã pʋse la kũun me la b na n kõ sã n yaa ne wala équipe sã naasã sẽn na n yɩ sõmbo sã n yaa ne wala lycée wã pʋgẽ wotone wã équipe sã naasã sẽn na n tẽ wã bãmb me na n paam kũun wotone yeelame tɩ Passoré soolmã na n kell n paa bee wĩnu yãmba tɩ rog mik tigrã naba budga sẽn yaa ba-tõno naaba bʋg mikã tigrã na n yɩ me wã kiuurã sẽn 14, a 15, a 15 sẽn watã sã n ne kibara wilgame tɩ naaba bulg yaa sẽn yaa ba-tõno naaba yaa ba-tõno me bee kilomɛtr 65 wotone ne yaooko yaa Grand Centre commune wã b na n maana b yʋʋmda rog mika tigri b sẽn boonde tɩ tall n taase la yaa kiuugã ra sẽn 14 ne 15 la 15 sẽn wata yaa ba-tõno tẽngã pʋgẽ sã n ne kibara sẽn wʋma yaa tʋʋm kãngã na n tʋma wotone n na yɩla n tõog n pʋʋsã ne nin-bʋɩɩdã sẽn be kãntõ wã pʋga la b pʋʋs yaab rãmbã yʋʋm ninga b sẽn sõng woto tɩ yʋʋmda yi ne laafɩ wã la b leb n kos yaab rãmbã yɛsa laafɩ na tõog n zĩndi Burkina Faso la nin-bʋɩɩdã na wʋm taaba la wẽnna lem n kõt sig-sõngo sigrã sẽn sɩngd wotone b yeelame tɩ tʋʋmda yaa na n tɩʋsa ne b sẽn boond tɩ sũ-moabr yaa me wã kiuurã sẽn 14 yẽ me yaa tigri yẽ loogr poore b na n tɩʋsa ne naab raaga. Walma ra-kãsenga me wã kiuurã sẽn 15 wã la leb n maane Coupe de l'Union de Naba Bulga de Batono. B na n tã wã coupe Naba Bulg yʋʋr yĩng n be Batono wã, dimanche 26 mai wã 2024 yʋʋmde. B yeelame tɩ tʋʋmda wotone na n bãngame tɩ neb wʋsg n na n kẽng beene sibra me wã kiuurã sẽn 15 sẽn watã aya la ba yõkedga yaa Fidɛl kẽdga sẽn yɩ ministre ninga sẽn get karen-bi-bõonesã yelle, ministre kʋdg n da get karen-bi-bõonesã yelle. La ba yõkedga yiib soaba yaa l'association buudu aya tɩ waoor neda b sẽn boonde tɩ naba belem wẽnde ko-sãna n yaa ne ninga sẽn yaa waoore ned b sẽn boole tɩ na n wa zĩnd tigr wã. Pa sore yaa naba koom sẽn be Darigmã, bãmb lebg n manega sã ne mansĩn wɛɛnega n na n sõngẽ sã ne pagbã a soolem n beene. B yeelame tɩ Darigm yaa kãntõ wã naaba a koom yaa yãka yam yaa n na n tʋm tʋʋm-kãngã. Darigm me bee kilo 55 wotone ne wĩntoog sẽn lut ne yaoko yaa bãgr commune wã. B yãka yam n maneg masin wɛrdga yembr sẽn da sãam beene n na n sõng pagba fãa gill t'a pees sẽn be a kãntõ wã pʋga. Rẽ me yaa sẽn tũuri ne ray nins b sẽn yãke me wã kiuurã sẽn 15 tɩ yaa tõnd kʋdemda la dog n mika raara yaa rãn-kãngã sabab yĩng la a lebg n maneg masinã wotone n na n kõ pagba. Yeelame tɩ tʋʋmda sẽn tʋm wotone wã pagba sẽn be Darigmã yaa sɩd wilga b sũ-noogr wʋsgo ne b naabã koomã sẽn tũudi ne yɩɩla la saooga badaare b kɩdmame hal tɩ wa tɩg n tãag wakat ninga b meng sũur n noom keelem. Wogdg yaa b yeelame tɩ yella yembr n maane la b tõog n kʋʋ yella t'a tao ne tʋʋlem sã ne na-zakã sẽnse. B yeelame tɩ garde présidentielle na tõogame n kʋ yella yembr Azũma daar zaabre tɩ neda yembre n mam sẽn na n tɩg attaque sentinelle la sẽn be palais de Kulba wã ra tɩ yeelame tɩ Kulba na-zakẽ wã la b yeelame tɩ nebã wʋma bugraada wẽedo tɩ sãangẽ pa zĩnde sã ne Ayibe wã sẽn togse bãmb sẽn paam yõ-koglgã rãmb nugẽ la sã ne kibara Ayibe wã n kẽng taoore wilgame tɩ neda talla na-kẽndr sẽn pa zems zãng fas ye. Dẽn Arzũma me wã kiuurã sẽn 16 2024 tʋʋmdã zabr wakat a naas n wa lome 15 t'a na n kẽng n tɩg n attaque ne ninga sẽn da bɩ sodaas nins sẽn da be b Kulba zaka noore président sẽn yãs n wã wogd kaane. Dẽn neb nins me sodaas nins me n da be b be wã t'a tao ne tʋʋlem tɩ b gãda neda n wẽooge aya tɩ yella kell n maneg wotone la b yeelame tɩ sãang pa zĩndi aya la en tout cas maanda sũ-sãams ne bugraadã yẽ sẽn kẽng taoor n tɩg n nams nebã zĩ-kãngã wã sẽn ne Ayibe wã sẽn kẽng taoor n tɩg n togse. Dẽnd yaa vʋʋsg rasem a yiibã vũn-vũnã koeesã tõnd sẽn kẽ pʋgẽ dũnda yibe wã yãk bũmb ninga n taas ne. Fa yẽ me sẽn tɩg n bʋgda soab n na n mak n gesa haya bɩ komda basa vaag n pʋɩm wa salmã tata soaba n na n kẽ b saratɩr paalga tɩ kʋʋrã wã sẽn yik n kupr wʋsg wʋsgã yẽna tɩ sɩmã wã lo-zĩnsã pa le tõe tɩ sɩmã wã yi wã haya b saratɩr paalg gilga sɩmã koaasdb wã n na n bao n bãng n gese tʋʋm yẽna sẽn lebg sũur nif woto rẽ ne rẽ n pa ne wã b paasa a ligda bɩ pa paase. Tɩ le pays wilgame tɩ maana gũusg n ges tɩ rasmã noorã sɩmã wã pa tolg n be zĩig zãng wotone la rẽn kɩt tɩ bãmb yii n na n bao yella võore la bãmb mikame tɩ neb nins sẽn koosd b sɩmã wʋsgã fãa zãng kɛp noe wã yaa kʋʋrã wã sẽn pa leb n tõe n paam daar tõnd ne ra tõr n paam n tʋma n yaa zu-lɛɛgem wilgame tɩ rũndã rũndã yaa neb la nins sẽn koosd b sɩmã wã yel n tõog n paam sɩmã wã n doog b zĩigẽ wã tɩ neb sẽn dat n da wa paama b paam sɩmã wã yaa zu-lɛɛgem yaa woto n kɩte tɩ lo-zĩndame nins sẽn maand b sɩmã wã yetɩ b tõog n paam sɩmã wã tɩ tolg n sek zĩigã zãng tɩ b paam n doodẽ wã a lebga bũmb sẽn n pa leb n yaa tao-tao wotone ye. Yaa rẽ n kɩt tɩ rũndã rũndã d na n mik tɩ zĩis kẽer tõnd sẽn pɩɩge d na n mikame tɩ yaa vɩɩgo tɩ b ra pa tar sɩmã n deglge n koosdẽ ye. Ad yɩ me wã kiiga ra sẽn 14 n loog yaa la tõnd kɩ bɛ ket ba yiyã n na n gilg n gese la tõnd sẽn wa n be doogẽ wã n tʋm ne sasd wʋmame tɩ neb kẽer gom sɩmã wã ligd paasg yelle la tõnd yiibã tõnd pa tol n paam ned sẽn na n kõ tõnd hakeek vẽeneg yella zugu tɩ tõnd tõog n bãng ye. Yaa Saibu Sako bãmb yaa kibɛ keta n gʋlsa t'a be Le Pays sebrã pʋgã tɩ na n tũ bãmba n dɩk kibã rã n taas yãmbam. A yeelame tɩ arba me wã kiiga ra sẽn 14 yaa wũnto wakat 11 b sẽn boond tɩ 11 heures wakato tõnd na n dɩka tʋʋmã zĩigẽ mobil n yɩ n gilgi n na n bao sɩmã wã koosg zĩig n paame. Kibar sã kɩɩk vẽneg sẽn ket ne sɩma wã yella tõnd sẽn be be n kelgdẽ wakat fãa wã. D miime tɩ meebã pʋgẽ sɩma wã yaa tʋʋm teoogo n yaa tɩ la tɩ tõog n paame tɩ tʋʋmdã paam n tõog n yɩ faa-faa meebã wɛɛngẽ. La waoogdã kaa ned na n mikame tɩ neb kẽere na n zao montã yaa n yii n lagm n na n tɩ bao n kõb noore. Tõnd sẽn wa yood mikame tɩ sorã pidame tɩ nebã kẽnda tɩ tõnd me wẽdgd ned mobillã n gẽesdẽ bʋ tigs ning sɩma wã sẽn koosdã. Tõnd da tara tẽeb la d tagsd tɩ d na n tɩ paam n bãngame yella faa-faagem. La tõnd yiime wotone tɩ tõnd gilgrã pʋgẽ tõnd gẽesda sɩma sẽn lagm n dʋʋgd zĩig ning n dat n paam b rãmbã n paam n sõs ne. La tõnd kẽname n woglg bilfu yaool n wa na n tog yẽ sɩma sẽn be zĩiga yembre. Yaa butik kãngã noorẽ wã yaa sẽn be 4 yaal la tõnd na n yẽ sɩma sẽn dʋre tɩ tõnd na n gõdg bala n na n paam b rãmbã n sõs ne. La ned la ning sẽn bɩ be n get zĩiga yaa a Patrice Convolbo bãmb na n togsa tõnd tɩ bãmb yẽ nengẽ sɩma wã ligd pa paase sɩma wã ligd ket yaa wa pĩnda tɩ b koaasdẽ. La a wilga tõnd tɩ sɩma wã yolga yaa a be wala 375, yẽnda soaba ket n bɩ zĩig n pa teeme zẽ-kãngã ye. La tõnd nan yi beene wã tõnd na n kẽnga kaar paala tõnd le tɩ yã zĩiga yeme sɩma sẽn be beene la tõnd mikame tɩ yaa neemã tũ-kõ-sɛɛga yaa bãmb n be be n getẽ sã yaa ne sɩma wã tʋʋmdã yel beene. Bãmb me na n kell n togsa tõndo tɩ sɩma wã ligdã pa paas bãmb nengẽ a ket yaa wala pĩnd tɩ b koosdẽ. La tõnd baoome n na n ges yaa bõe n ket tɩ sɩma wã tõnd kẽnd n kaoosd n pa le yẽtẽ goabg la rɩtgo t'a rʋd wala pĩndẽ. La b na n yeelame tɩ rasmã noorã yãmb me miime tɩ kʋʋrã wã pa sekde yaa yãk wakat kãngã tɩ bugum bee wakat kãngã tɩ bugum ka be lozĩn dãmb kẽer pa tolg n tar n boot tɩ groupe électrogène dãmb n tõe n tʋm tʋʋmdã ye. Dẽn yaa woto la b rɩk n kẽ sʋka n na n gom ne tõndo. La tõnd na n paama Daooda Kõngo yaa bãmb bee Balkui bãmb bee kẽnkaleri tɩɩga wẽnde yaa be la bãmb ning teed n lagm n koosdẽ. La b rɩkda sɩma wã me n koosdẽ bãmb me na n goma ne tõnd n wilg tɩ sã ne sɩma wã ligdã bãmb nengẽ pa paase ket yaa wala pĩnda tɩ nebã raadẽ. La a Daooda Kõngo sẽn na n tog tõnd bũmb ning bala na n wilgame yaa rasmã noorã yel n tõog n paam sɩma wã n wa yãnse n dʋʋg zĩig pʋgẽ wotone tɩ nebã tõe n wa paama yaa yẽnna n lebg toog bilfu. Bala fãa maan b sẽn boond tɩ komandã yaa rɩkda wakat masã n woglg bilfu tɩ fo yaa n tõog n paame sɩma wã bãmb tog tõndo la wotone. La b yaa n kẽng taoor n wilge tõnd daada wʋsg wa n bolga sɩma wã tɩ tõnd nan pa tõog n paam n kõb rãmbã ye. La fãa yaa sẽn kẽede ne kʋʋrã wã n pa tolg n be wakat fãa tɩ b tʋmdẽ wã n kɩtɩ tɩ yaa wotone. La Daooda Kõngo na n kao tõnd vẽenemã wotone la a yaool n kell n wilgba tɩ kʋʋrã wã yaa vẽneg tɩ nebã fãa ne na n maana wãn tɩ b tõog n tʋme wakat la wakat fãa tɩ tõog n seke. La b na n leb n wilgame tɩ n boond tɩ bãmb rãmb tar bugum tɩ bãmb rãmb pa tar bugum wakata yaa na n mikame tɩ lozĩn-dãmb kẽere wakat kãngã pa tõe n paam n tʋme tɩ d yaool mi tɩ lozĩn-dãmbã ra tʋmda wakat la wakat fãa n pa yãasdẽ tɩ sɩma wã sɛkdẽ. Rẽnd yaa woto n kɩtɩ tɩ yaa wotone. La tõnd na n pɩɩga da saasgo bee ned na n tɩ paama Mohamed tẽedr beoogo bãmb tara butika la d na n mikame tɩ bãmb me sikda sɩma wã n koosdẽ zĩ-kãngã. Bãmb sẽn na n gom ne tõnd wilgame yaa sɩd tɩ sɩma wã n paoongã pa tolgẽ yaa tʋʋl-tʋʋl wala pĩnda la tõnd tõe n wilg yãmb tɩ y bãng bũmb ning bala yaa tɩ bãnere fãa ligdã pa paase bãmb togsa tõndo wotone. Tõnd leb n wẽnemdame vẽenega tõnd na n mikame tɩ b manega sɛb n gʋls n tabe butika noor meng n ning sɩma wã ligd be tɩ fo sã n tog n ta bal bɩ yaa vẽenega tɩ fo yãtẽ. A Mohamed tẽedr bee wilgame tɩ wala rasmã yopoe fãa bãmb paamda kaagre tɩ ministɛr le ninga sẽn n get sã yaa ne tʋʋmã yɛla woto wã ministɛr kãngã n get loeebgã yelle d na n mikame tɩ wakat fãa b yãkda neb tɩ b yit n wa tẽ tõnd butigs wã n getẽ a yaa ne teedã ligde. Rẽnd zĩ-kãngã m na n togsa yãmb sɩd sã kɩɩka sɩma wã ligd pa paase tõnd nengẽ ye. La Mohamed tẽedr bee goama yaa tog n wẽnda wala Daooda Kõngo goama bãmb me yel n bala tɩ kʋʋrã wã pa sekdã n kɩt tɩ tʋʋmã lebg wotone rũndã tɩ bãmb gɛtẽ. La wilgame tɩ usine dãmb kẽer pa tar groupe électrogène yaa tɩ bugmã sã n wa ki bɩ a tõe n dɩk tʋʋmde a n kell n tõog n sõng yaa rẽ n kɩtɩ tɩ yaa wotone. La b na n leb n kẽngã taoor n wilgi tɩ yaa sɩd tɩ bãmb me wʋmame tɩ neb kẽer gom tɩ zĩig kẽere sɩma wã ligd paasame la bãmb yẽ nan pa maan kaseto tõe n tog sã yaa ne kɩbɛ ketbã ye. Yaa woto la kɩbɛ keta lebg yaa n na n gʋlsa a sebrã tɩ be sã yaa ne le pays sebrã pʋgã yaa Saibou Sako n yaa kɩbɛ keta tɩ tõnd tũ bãmba n dɩkd kɩbã kãngã n taasd yãmb. D na n kell n paas seb-kãng tẽngrã bala tɩ seb-kãng tẽngrã pʋgẽ d na n yãame tɩ b gomdame yaa tɩ neb kẽer n be tɩ b zugã kal kõt bãngr tʋʋmde yaa bãmb na n maana n tõog n gãan tẽngre n paam ned n wẽ. N paam n tõoge tɩ b nusã nuwã paam tɩ b kok raoogã paame. Dẽn neb kẽer n be tɩ yaa vɩɩm kãngã pʋga la b be la yaool yaa bũmb sẽn pa sõma zĩ-kãngã. Yaa rẽ la kibã ketbã wilg tɩ rasmã yepoe la ning sẽn loogã président du Faso yiisa moonã koɛɛga tɩ moonã koɛɛgã pʋgẽ b na n wilgi neb sẽn dɩk tẽngã naab yʋʋr n dogend b mense n be réseaux sociaux rãmbẽ wã tɩ yaa sẽn na n paam n fib neb n wẽ neba la b rãmbã tʋʋmde. Yaa woto tɩ tõnd kibã ketbã wilg ne yaa tõnd ningda taal yel-kãngã zugu bala yãmb sã na n get Burkina Faso sẽn be a nu-gãag ning pʋgã la n dɩk no-kẽnd ninga na tõog n tʋm n yidgã pa tag tɩ neb kẽer tõeme n le rɩk tẽngã naab yʋʋre n be réseaux sociaux rãmb pʋgẽ n na n tʋmd wotone ye. La tõnd sẽn dat bũmb ning yaa tɩ b tõog n paam b rãmbã n yõge la tɩ sebg ning sẽn segd n taba bɩ b kõb sebgr hakɩɩka n na yel n tõog n maan neb kẽer sẽn dat n dɩk so-kãngã gĩinã tɩ b rãmbã ra wa tũ so-kãngã ye. Ad yaa le pays sebra nengã yiibã zĩigẽ la tõnd da kẽ n dɩk kiba bãmba n taasd yãmbam. Salmata t'a soaba ka na n bas yãmbe tɩ d na n kell n paam le quotidien sebrã pʋga la so-kãngã yaa sũ-sãam koees n be be tɩ Irã tẽngã naaba sakam soaba Wẽnnaam boole la yaa sẽn tũ ne sɩlga. Tɩ sã n ne le quotidien wã wilgame tɩ Irã tẽngã naaba Ibrahim Raisi leb n paam ne minis ning sẽn geta zãma zẽmsã yɛla Hussein Amir Abdollahian nin-bãmbã maana kalem yaa sẽn tũ ne sɩlg lʋɩɩse dimaasã me wã kiiga ra sẽn piila wɛɛ sẽn loogã yaa Irã tẽngã nug-rɩtgo wĩneg sẽn lot n kɛɛngã la yella maan yãmb. La koɛɛgã hakɩɩk vẽenegã b sẽn na n tolg n kõ na n wilgi tɩ Irã rãmb paama sũ-sãng sẽn kẽed neb tẽngã naaba ne pʋʋrẽ dãmb sẽn maan kaalem woto wã yɩɩ zaam n tẽne wã me wã kiiga ra sẽn pisi wã. Yaa wotone tɩ b na n kõ koɛɛga yaa n na n wilg tɩ bãmb neb minis ning sẽn geta zãma zemsã yɛla paasa ne neb a nii nin-bãmbã rãmb fãa naag taaba n maan kaalem wotone. Dẽn sã ne koɛɛga b sẽn kõ wã na n wilgame tɩ Azerbaïdjan gouverneur bãmb me rag n bee beene. Dẽnd yaa zĩ-kãngã wotone la b sẽn kõ koɛɛgã n na n wilga la b leb n wilgi sɩlga tẽn-tʋmdb sẽn tar nebã tãab wotone n da naag sã n yaa ne sɩlgã pʋgẽ wotone. Dẽnd zĩ-kãngã b na n wilgame tɩ zĩig la ninga b sɩlgã sẽn loeeng wã yaa zĩiga sẽn yaa tãmse n paas ne tɩɩs zĩig sẽn yaa wʋsgo la wakat kãngã mikame tɩ wulsg me n da be zĩigã pʋgẽ wotone n sasa wã dẽnd yella maana yɩ wotone kẽesa tẽngã rãmb sũ-sãangã pʋga la koɛɛgã sẽn yɩ wotone d na n mikame tɩ Irã tẽngã pʋgẽ neb tus ka tɛgsa wʋsgã fãa yikame n kẽng miisã wã n na n tog n pʋʋse la b yõk wẽnd sɛɛga kiidbã yĩnga la b yãka rasmã nu n na n maan sũ-sãang raarb sẽn boonde tɩ deuil public. Dẽn yaa wotone la b gãneg yã sã n ne teerã Irã zamaana n na n maan sũ-sãanga t'a yɩ sũ-sãang wakato. Dẽn yaa sẽn tũ ne moonã koɛɛgo neerã sẽn yiisi la b na n dɩk koɛɛg n na n togse wotone. La b na n mikame tɩ tẽngã naaba sẽn maan kaalmã pʋʋrã koeesã lagm n yɩ tɩ zĩis toor-toore koɛɛgã yiibã tɛka n na n pʋʋs Irã rãmb ne toogo ne sũ-sãang ninga b sẽn kẽesã pʋgẽ wã. Yaa rẽ tɩ b sã n na n ges mouvement islamique palestinien Hamasa bãmb na n pʋʋsa kʋʋra b na n pʋʋsa Irã rãmba ne toog wilgame tɩ nin-kãngã soaba a yaa ned sẽn sɩda yaa ned sẽn yãagde sã n yaa ne Palestine yẽemã maoob ninga b sẽn maoodã pʋgã. Bãmb n paas neb minis ning sẽn geta zãma zemsã yɛla sɩda b ra sɩd yaa zo-rãmb hakɩɩka la nin-bãmbã rãmb tʋʋmdã pʋgẽ me pa yaa taaba b tʋʋmdã pʋgẽ ye. D na n yãame tɩ Rusi minis ning sẽn geta zãma zemsã yɛla bãmb na n wilgame tɩ yaa kongr meng menga la Irã zamana rãmb kong yã sẽn tũ ne nin-kãngã soaba loogrã wotone. La Rusi rãmb koɛɛga loogr poore d na n mikame tɩ Chine dãmba bãmb me na n yiisa koɛɛga la koɛɛga yiisgã wilgame tɩ yaa b zo hakɩɩk meng menga la bãmb sẽn konge wotone wã. D na n mikame tɩ Turki rãmba bãmb me naagame n maan vɩɩsg n na n gẽes sɩlgã la sẽn tũ ne minis ning sẽn geta zãma zemsã yɛla a kan fidan bãmb na n naaga taab zẽk koɛɛga koɛɛ sẽn yaa Turki tẽngã taoor dãmb koɛɛga n taase Irã tẽngã taoor dãmba wilgame tɩ sũ-sãang ninga Irã rãmb sẽn be a pʋgẽ wã a yaa sũ-sãang bãmb sẽn pɩta neba yaa kongr meng hakɩɩka la b sẽn paamã. La sã n ne bãmb loogr poore d na n yẽem tɩ Pakistan bãmba yãka raar n maan sũ-sãanga b sẽn boond tɩ deuil wã n na n yã Irã rãmba b sũ-sãangã pʋga yella pʋgẽ wotone. Na n mikame tɩ Afrique du Sud bãmb toola koɛɛs yaa sũ-sãang koɛɛ wotone n na n pʋʋs kʋʋrã n na n pʋʋse Irã rãmba ne toogo zĩ-kãngã. Dẽnd sã n yaa ne tẽn-tẽmsã sẽn lagm. N yiis koɛɛgã sõor yaa wʋsgo la d na n lebg n wa Burkina Faso kaane tɩ capitaine Ibrahim Traoré n paa ne premier ministrã b rɩka koɛɛg Burkina Faso tẽngã yʋʋr yĩng wotone na n pʋʋs Iran rãmb ne toog sũ-sãang ninga b sẽn kẽesã pʋga rasmã noor wotone wã d na n tũ la gesmã yɛla raabo n kẽng tɩ b tog n dɩk koees-kãngã n kõ tõndo. Tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré maana koɛɛga n yaa zaame yɛsg koɛɛga n taas Irã tẽngã taoor dãmba neb nin-buiidã. B yeela b gomdã pʋg yaa ne sũ-sãam me sẽn wʋsgo la tõnd wʋm République islamique d'Iran tẽngã taoor soaba Ibrahim Raisi kaalmã a taraara wotone n dat n tũnug wakat kãngã n taas Burkina Faso nin-buiidã koɛɛga la m taas mame koɛɛga n yaa zaam n to pʋʋsg koɛɛga la koɛɛg sẽn na n tẽ Irã rãmbã tɩ bãmb ne Burkina Faso rãmba yaa saam-biiri. M tẽegdame tɩ tẽngã naab wotone wã yɩ ned sẽn mõ tɛkẽ d na yetɩ b tẽngã soogã meng akɩɩka la n na yetɩ Irã paam koglg wakat fãa. Tẽegre Irã tẽngã taoor soaba Ibrahim Raisi maana kaalem zaame n tũ ne b selgã n yaa hélicoptère n tɛg n kẽ tãms sʋka b sẽn wa n yi põpakr wakato Irã ne Azerbaïdjan sʋkã n lebgd n bala. Rẽ yaa sɩlsã tãabo hélicoptère dãmbã tãabo la sẽn da be sagãnnẽ wã. Tẽngã taoor soab sẽn da be sɩlg ninga wã n leb n paas sɩlsã yiib n da yãagdba la mikame tɩ sɩlsã yiibã tab sẽn dat wã Ibrahim Raisi ne poorẽ dãmbã sɩlga n pa tab sẽn da rabd zĩig ninga wã. N zems rasmã yʋ-pʋ tãab n loog wotone Burkina Faso premier ministre Apollinaire Kyelem de Tambèla ra bee Teherã n yaa Irã na tẽnga. B kẽnga tigs kẽeng sabab yĩnga tɩ ra yɩ wakat b sẽn zĩnd ne Irã tẽngã taoor soaba Ibrahim Raisi tɩ b sõs ne taaba. Wakat kãng menga Burkina Faso premier ministre Apollinaire Kyelem de Tambèla ra kos-b lame tɩ b wa zẽk b noor n wa Burkina Faso kaane. Bãmb me ra pa mi tɩ rasmã wã n loogr poore nin-kãngã soab n zems yʋʋm 93 bã b na n paa yĩngr fãa pʋg ye. Yaa rẽnda t'a Apollinaire Kyelem de Tambèla sẽn wʋm kiba yoogka bala b zẽka b noore n kẽng Irã ambasada sẽn be waga 2000 waood kaanẽ wã n tɩ pʋʋs b zaam n toogo la b kell n gʋls b gaf bedã pʋga b sẽn boond tɩ livre de condoléance. Tẽngã taoor soab yʋʋr yĩnga, b mengã yʋʋr yĩnga, b gos neerã yʋʋr yĩng ne Burkina Faso pipla pa fãa yʋʋr yĩnga. N ye bɩ Wẽnnaam maa tẽng tɩ b gãande tɩ yaa tõnd partenaire officiel menga sõngd tẽngã wʋsgo rẽ wã kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna maa tẽnga tɩ b gãande. Isa med mo sã fo d kẽeda le pays tɩ le pays talla tõnd n kẽng tãn-pʋɩ tɩ be wã neb n yek ligd mobilli la sãangã talla pãnga. Beelame tɩ échangeur du nord wã mobile yembr la b yɩd yã la mobile la zãada ligdi la neb a yiib n maan kaalem yɩ me wã kiuurã sẽn pis-yiibu 2024 tʋʋmdã wĩnto wakata yembr sasa la kibara yembr na n wilg tõndo tɩ Gendarmerie nationale la neba n maneg n gɩde sã n yẽ ne sora n tar n dabd échangeur du nord sẽ la yaa sẽn tũ ne mobile yembr bi-bees n gɩde la yõ-kogendbã pa kõ tõnd vẽenem sẽn kẽede ne kibare yaa tõnd me sẽn da paam kibar ninga la wotone tɩ bʋɩle tɩ yaa mobilli sẽn da rɩk ligdi da zãad ligdi la b gɩd yã la yaa neb sẽn da tar bugraad n gɩd mobillã n dee ligda la gɛɛlã yaa yel-wẽn-ka saabga tɩ chauffeur sẽn da wẽnd mobillã a ne agent de sécurité wã sẽn da be mobilli wã b kell n kʋb lame ne vẽenã la yaa tõnd paama vẽenem wĩneg tɩ neb nins meng sẽn maan kaalmã ye wa yʋʋr la Seni tab soaba ye wa yʋʋr la Olivier Zagre la pʋgsara sẽn da zĩnd beene n paam sãn-pʋgrã yaa warsat kãngã yʋʋr la Forɛn yãmb yoogo la yẽ yaa sãn-pʋgr la a paam yã la sã n ne bi-beesã b wilgame tɩ b kell n menema wotone la b rɩka ligdã fãa gill tɩ peen loone. Tribunal de grande instance sẽn be Deeduga yaa neb a tãabo la b bʋ yã b sʋkã tẽn-tʋmda yembr sẽn be Direction générale de l'urbanisme la b balg yã kiis 104 sẽn tũ ne noor bãnga. B yeelame tɩ b rɩka beer n dogl bãmba yaa tɩ b rɩka zĩig n koos zĩig ninga b sẽn pa so sẽn tũ ne Eskom sõngr yĩnga a OS yaa. A EBE ne YK yaa b yʋyã tɩ wʋsgda wotone la bãmba fãa gil tɩ pa bãnga yell ninga b sẽn dɩk n dogdbã n yit sã ne tribunal de grande instance sẽn be Deedugã nugẽ. Yeelame tɩ sã rɩ bʋʋdã b balga ned fãa gil tɩ pa kɩɩs 19 bãense la beegd yaood 90 CFA wã ligdi fãa gil tɩ pa sẽn tũ ne noor bãnga la bʋʋda sasa wã tɩ bʋʋda yɩɩme wã kiuurã sẽn 14 2024 tʋʋmdã beegdbã b fãa gil tɩ pa yeelame tɩ bãmb pa mi yella tẽere la baa nende fãa gil tɩ pa procureur kell n paa ãna bʋgda sugu d sã n na n tẽ ned a yembr sẽn be yella pʋga nin-kãngã soaba n dɩk parcelle la n koose ne Sonatur Deedugu Sonatur parcelle la a rɩk n koose Sonatur sẽn be Deedugã parcelle la b rɩk n koose ne station service a yembre million 50 CFA ligdi 2022 yʋʋmda la b reega million 40 avancé raoã reega million 40 avancé zĩigã pʋgẽ beene la na yɩl n tõog n paam n pids sɛbã nedã a na n tũnuga démarchère yembre n tõog n paame sã n yaa ne wala zĩiga korki wã n deegẽ la yaa ne seb-kãngã masã la a na n tall yaa n tɩ paam tõk ne tẽn-tʋmda yembr sẽn be Direction générale de l'urbanisme masã tɩ nin-kãngã soab na n dee million 5 mosã CFA ligdi la a kẽes sɛba mosã n tõog tɩ yella maneg yaa wotone tɩ démarchèrã yẽ me reega million a yembr CFA ligdi dẽn million 14 n kelle ne ninga sẽn koasa parcelle la rɩk rẽnda n suya gifẽ la station service yaa bãmb pa yãas n na n gũ n paam tɩ sebrã yi tɩ bãmb dee sebre la bãmb zoe n kẽng zĩigã pʋgẽ n tɩg n kõoge n sɩng tʋʋma yaa wakat kãngã masã la b na n wa yãnesba service de direction de l'urbanisme rãmb na n wa yãnesba yaa wakat kãngã me la Sonatur rãmb na n degl beegr sebre ne station service tɩ yẽ me na n tɩ regl beegr sebre ne escroc ninga sẽn koosa bãmb ne zĩiga la sã n ne procureur yaa yɛl nins b sẽn dɩk n dogl neb a tãabã yaa yɛl sẽn yaa vẽenega d sã n tẽ yɛl ninga tẽn-tʋmda sẽn bɩ Direction générale de l'urbanisme sẽn maana yã wã sɩd yaa tʋʋm yooko la a na yɩl n kẽng taoorẽ wã ne vẽenem parke wã wĩnigame ale n tɩg n tãag yella pukri yel-kãngã wotone wã b rag n da pa tõog n na n tɩg n degla sã n ne wala sɛbã Sonatur wã tɩ y mime tɩ b mi tɩ yella yaa yell wotone wã b pa sak n maan dẽ la procureur a wĩnigame tɩ rẽndame tɩ b sɩbgba makr yĩnga na yɩl n kɩt tɩ neb a taab sẽn dɩk raoã rɩk so-kãngã buude yaa rẽ n soya tɩ b na n saagba kɩɩs 14 kɩɩs 14 pʋgẽ kɩɩs 14 la b na n zĩnd bãensã roog n karem la b yao beegd yaool million 5 CFA ligdi ne pipi beegdbã yiibã wotone la ye wa na n yɩ kɩɩs 14 tɩ bãmb pʋgẽ bɛɛna na n maana kɩɩs 14 karem doogã pʋga la a yao million 100 CFA ligdi yẽ yaa tẽn-tʋm ninga sẽn tʋmda Direction générale de l'urbanisme la b yeelame tɩ b pa pʋgẽ sã n ne wala zʋʋsã sã rɩ bʋʋda raaba ye b kell n maana fãa gil tɩ n kõb yaa noor bãense gasã yaa bukl dɩ musũndẽ wã b yeelame tɩ tãnsoab n soods ka tɛka la b kʋ soolem n beene yeelame tɩ biirã dixième biirã yaa n leb n paas tẽn-gãan bãn-dãmba taaba n na n kell n pʋg tãnsoab n soods soto n wẽ baa gasã commune wã me wã kiuurã sẽn 69 ne a 14 wã kibara wilgame tɩ b rag n wẽ wotone wã b zoeame n bas moto rãmba tɩ b reese bugraado n leb n paase b kiba y kũun tʋʋm teedo la b bas yã tɩ b yõdg n dee sodaasã rees wotone rũms me la b rag n da zuya n kãage n dag n da rabd sã ne wala kãgrẽ wã n na n tɩg n kẽes rũmsã beene la paama rũmsã me n deese la b basba yeelame tɩ neb kẽer sẽn be soolem n beene a ne neb sẽn tũud sora n loodẽ wã b neeme tɩ kũ-rãmbã kell n dega goabg la rɩtɩ sora zug wotone kell n tongẽ n kẽng woto tɩ b sẽn kʋb wotone wã pa tol n dɩk baa yembre tɩ nebã loodẽ n gɛtẽ yeelame tɩ zoodo coopération nord sud wã bãngẽ tɩ Bruchsal dãmb n be Allemagne wã a ne Deedugu yõka zo'odo yeelame tɩ Deedug commune da yaa. A ne Bruxelles n be Allemagne wã yõka zoodo tɩ meerã sẽn be Bruxelles la a ne délégation spéciale la président wã sẽn be Dedougã na n maana nug tikri me wã kiuurã sẽn 13 2024 tʋʋmdã sã n ne Bruxelles mairie wã zakẽ wã sẽn tũud ne nug tikri b sẽn wĩngi raab sẽn be ne taaba zoor wɛɛngẽ la sã yaa ne kibara sẽn yɩ Dedougou mairie wa kiba yaa tʋʋm noorã pʋg wĩnigame tɩ wĩnga page Facebook zugu tɩ zoor kãngã nebã a yiibã woto sura a yiibã sẽn maan ne taab wotone tɩ yaa tẽmsã yiibã wotone wã a na n wa tɩg n baasa neb sẽn boond tɩ jumelage. La Deswende Jean Eric Yaana n yaa burkinabɛ n be sã ne Nuremberg n leb n paas professeur gynécologie a Jürgen Wacker bãmba fãa yik kep n yɩ sabu tɩ tʋʋmdã na n tʋme. Professeur Jürgen Wacker nin-kãngã soab zĩnda doori n tʋme 1986 n tall n tɩ tã 1988 yʋʋmda wotone. Zambeel pasore soolem wã beelame tɩ catéchisme maana kaalem sã n ne kibara sẽn wʋma yaa wilgame tɩ catéchisme sẽn be Zambeel village wã yaa kilomɛtra 90 wotone ne yaooko yaa gom-põsem commune wã b maana kaalem me wã kiuurã sẽn 14 2024 tʋʋmda sẽn tũ ne bãaga beelame tɩ neda t'a yʋʋm 90 wotone a yʋʋr la Gilbert Kẽdga a nin-kãngã soab yella d sẽn gomdã a menga ba yir yaa ralo n be Pasore province wã beene la b maana kaalem sã n yaa ne me wã kiuurã sẽn piila wa yaa daare wẽnnaam a tẽngã bĩnga la wẽnnaam maneg b reng taoore. Haya bãmba me yaa kʋʋra wagda haya ne escroc kʋda na taab woto gɩda la gendarme yila paam n yõge ad pa rẽ pa mi tɩ kʋʋra wã me tara wagda hali tɩ d yaa goama kʋʋra wagda ay la gomda sẽn be Le Quotidien sebrã pʋgã Salmata tab soab na n wa kẽebe tɩ d mang n gese kʋʋrã yẽ ne sã n na n zuu zuuda wãna wãna. Tɩ sɛka ba sõs ne kɩbe ketbã tẽne wã me kiirã sẽn pisi wa yaa wagda ka wilgame tɩ yɛla yiibu la bãmb dat n vẽnegba a yembrã sẽn na bɛlla kʋʋrã wã la b rãmbã ra zuuda la baa na n gesa yembrã yaa nasaara tʋʋm tɩ paala la bãmb tũuda n kẽed n wẽed nebã dẽnd yaa vẽenemã b sẽn dɩk n kõ la wotone bɩ d kẽ sebrã pʋgẽ kibara sẽn wɛgs to-to ninga b wilgame tɩ sula yiib yaa n yaa sula n da tʋm tɩ yaa wẽgb tʋʋm la b tʋmda neb la paam n yõge la a yembrã yaa sẽn na bɛlla kʋʋrã wã wagd n poorẽ la paam bãmb dãmbã la a yembrã rãmba yaa nasaara tʋʋm tɩ paala la bãmb tũud n fibd neba yaa zĩ-kãngã tɩ paame nin-bãmbã rãmb n yõge yaa wotone yaa la gendarmerie tʋʋm noorã sulli n segb kɩ ketbã na n togs tẽnẽ wã me kiigu ra sẽn pisi wagdɔ kaane b wilgame tɩ pipi yella b sẽn na n tik n goma yaa tɩ b na n gomame n vẽnege sõ-na bɛlla kʋʋrã wã wagdmã neb sẽn da gẽ tẽngr n maanne wilgame tɩ sulla ninga sẽn get arzaka yelle gendarmerie tʋʋmdã noor pʋgẽ sẽn get b sã ne will kãngã rãmbã bãmb na n kõ vẽenem b yeelame tɩ me wã kiiga 2024 woto yaa b na n yẽeme tɩ yaa wakat kãng la neb na n kõ bãmb koɛɛga la koɛɛga n ta gendarmerie wa tẽn-tʋʋmdbã b na n wilgame tɩ neb n be beene n zuud sõ-na bɛlla kʋʋrã la mikame tɩ wagdgo sags wʋsg pʋgẽ yel-kãngã maanda beene dẽnd sã yaa ne tʋʋm no-kãngã ra tɩ tɩ gendarmerie sul-kãngã taoor soaba lasd chef Aimé Yameogo bãmb sẽn na n kõ vẽenem yellã pʋgẽ n paas la wotone wilgame yaa ad b rãmbã ra tara yam sɩlemda bãanem tʋʋmdã pʋgẽ n tʋm ne paam kʋʋrã wã wotone n tʋm ne tɩ yaoob ninga b sẽn yaooda pa tar tɩ wala sẽna bɛlla sẽn magd n kõt nebã taabã ye bala b sãn na n ges b rãmbã yaa b sã na n tog n sao kʋʋrã wã zĩig ninga wã b sogra la zĩig ning sẽn pa taa compteur zĩigẽ n paam kʋʋrã wã n tʋm ne tɩ compteur yaool n pa magd magb kãng soabã tɩ b yaoode yaa wotone la b rãmbã tʋʋmde zĩ-kãngã la sã ne koɛɛgã tõnd n paamã na n wilgame tɩ nin-bãmbã rãmb tʋʋm la woto la pa saka ye pʋgẽ la b yãk n be tɩ b yãeme tɩ yaa sags ka tɛgse wagda ka la b maan tʋʋm kãngã dẽnd koɛɛgã sẽn na n ta tõnd na tõnd me na n tika sõ-na bɛlla rãmba n na n taas koɛɛgã zĩ-kãngã bala sẽn maan tikrã tika ne directeur général n na n kõ kibara sẽn na yel n tɩ bãmb me maan gũusg n gese tɩ b paam n tõog n bãng yella võore dẽnd sɩd yɩ wotone tɩ b na n pak vɩsg b sẽn boond t'a enquête na yel n tõog n paam neb nins sẽn be b yel-kãngã pʋga n paam n yõge la sẽn wa n tar n tarẽ yaa wakat kãng la b na n sɩd bãnge tɩ neb n be b zags n tɩ nin-bãmba rãmb pɩɩg n tʋm n kõba tɩ b rãmbã zĩ n tʋm ne sõ-na bɛlla kʋʋrã woto tɩ b yaooba yal n ka waooge zĩ-kãng ye yaa lasd n chef Aimé Yame sẽn kẽng taoore. Kell n togs la wotone la wilgame tɩ b rãmbã sẽn zuus so-nabɛl la koorã wã me pa zaame pa ra bɩ bala b sã n gese yaa bũmb sẽn kaoose tɩ yaa yʋʋm ka tɛgse n be beene la vɩɩsgã wotone wã pʋgẽ yaa sabab n ket b paam neba sã yaa neb mens sẽn tʋmd b tʋʋm bãmba wã n yõge b leb n paama b sõng wẽng rãmba complice rãmbã yellã pʋgẽ. Dẽn yaa sõsgã pʋgẽ b sẽn na n fɩɩsb n bãng yellã võorã yaa neb kẽer wilgame tɩ yaa sɩng ne 2012 la b wa n sok kʋʋrã woto n kõ bãmb tɩ bãmb tʋmd b zagsẽ zĩ-kãngã bɩ y ges wa 2012 yʋʋm na n tall n tãag wotone yʋʋm 12 tõre neb sẽn na n gɛ tẽngr zuo so-nabɛl la kʋʋrã wotone. Dẽnd yaa woto tɩ b na n wilg tɩ zags sẽn ta nu la paam n yõgsã yaa ne yellã pʋgẽ wotone rat n yetɩ b rãmb sẽn da wẽgda so-nabɛl la kʋʋrã wã yaa zĩ-kãngã la wilg yã tɩ wogdgo sagsã pʋsẽ zags wʋsg pʋgẽ b mikame tɩ yel-kãngã buudu n dag n be sã yaa ne zĩ-kãngã zĩisã taab me tʋʋm kãngã leb n tʋmdame zĩ-kãngã la sã n na n ges bãng mitbã n be so-nabɛl la sẽn na n magã b wilgame tɩ b sã n na n gese nin-bãmbã rãmb tʋʋmdã kɩtame tɩ so-nabɛl koofrã pʋgã ligd sẽn da segd n kɛbe segd n taa million 190 ne zaka tɩ pa kẽ la nin-bãmbã rãmb tʋʋmdã n kɩte tɩ yaa wotone. Dẽnd yaa rẽ n na n kɩte tɩ nin-bãmbã rãmb sẽn get tẽngr n tʋmd wotone gendarmerie tʋʋm noorã sẽn paam nin-bãmbã wã b kell n zẽka koɛɛg n wilgi neb la nins sẽn wa n tog n miba tɩ neb n lagm n maan tʋʋm zĩisi pa rɩ bɩ zagse pʋgẽ tɩ b mik tɩ b rãmbã kẽngame n tog n sao kʋʋrã zĩig ninga n fõogd so-nabɛl la kʋʋrã wã n yaool n pa basda t'a tar compteur wã tɩ b magda b rãmb tõe n kõ koɛɛga yaa zĩ-kãng tɩ gendarmerie wa tẽn-tʋʋmdbã sẽn gom ne kɩbɛ ketbã b kõ numéro rãmb wala 10 10 b kõ 17, kõ 16, b kõ 80 00 11 45 yaa numéro rãmb me sẽn tõe n paam n bool n pa yao la y tõog n taas koɛɛga tɩ b paam n zab ne yel-bãmbã. Dẽnd yaa wotone yaa la b na n kõ koɛɛga vẽenem zĩ-kãngã n togse la b yaool n wilg tɩ tõnd sɩbgr tãn-kugrã pʋgẽ noorã yembr n be beene tɩ yaa sɩbgr nin-bãmb rãmb yĩnga b sẽn wat n tʋme tʋʋm kãngã tɩ yaa vẽenegame. La wilgame tɩ vɛɛsgã ket n kẽngda taoore pa saye vɛɛgã n kẽngã taoorã na n kɩtame tɩ neb la nins b zoe n paam n yõgã b na n tall b lame n kẽng procureur du Faso taoore tɩ b tõoge n wa lek tʋʋm la ninga b sẽn maana. Dẽnd gendarmerie wã sẽn kõ kasete zĩ-kãngã wã b na n leb n gomame n vẽneg sulla yembre tɩ sul-kãng rãmbã tʋʋmdã yaa tʋʋm tɩ paala pʋgẽ la bãmb tũud n wẽed nebã bãmb dãmbã me paam n no-kẽere n yõge b wilgame tɩ yaa n tũud ne WhatsApp pʋgẽ yaa la nin-bãmba rãmba tũnugd n paam nebã tɩ bãmb na n kõ vẽenem zĩ-kãngã. Dẽnd sã yaa ne gendarmerie wil ning sẽn get arzaka yelle la tõog n vɛɛs n yẽ yɛl toor-toorã n bool tɩ troisième légion tʋʋm noorã pʋgẽ bãmb dãmbã n na n kõ vẽenem masã tɩ yaa wil ninga b sẽn boonde tɩ cellule police technique scientifique et scientifique de la section recherche yaa bãmb rãmbã la sẽn kõ vẽenemã woto wã. Dẽnd vẽenemã pʋgẽ yaa bãmb tʋʋmdã taoor soaba lasdã chef Nestor Bado bãmb na n wilgame tɩ yaa kibarb sẽn taas gendarmerie wã avril kiiga rasmã wa 2024 la sulla na n yik n sɩd na n tʋma tʋʋma n na yɩl n tõog n wa ne vɩɩsgo tɩ vɩɩsgã wa tõog n wʋm biisi. Dẽnd vɩɩsgã pʋgẽ na n mikame yaa tɩ neb n be beene n get tẽngr wotone tũudi ne tʋʋm tɩ paalã n tʋm neb wotone la bãmb paama neb n yõge me wã kiiga rasmã yiibu b le paama neb a taab n yõg me kiiga n 13 la b le paama neb kẽer me n yõge me wã kiiga rasem pisi me wã kiiga rasem 15. Dẽnd yaa wotone la b kõ vẽenemã b wilgame tɩ nin-bãmba rãmb yaa wotone la b maanda n paam nebã la vẽenemã me b sẽn na n kõ wã la wotone lasd n soes bado goamã pʋgã b na n wilgame tɩ nin-bãmba rãmbã b tũnugdame n deng n gese neb la nins sẽn be b wa réseaux sociaux rãmbã wã n koosd b tɩɩda yaa bãmb rãmbã la b na n gẽesdẽ n wa tog n tik bãmb sẽn data soab n fi be mosã yaool n gad nin-kãngã soaba. Dẽnd neda sẽn wilgda a koosmã réseaux sociaux rãmbã wã wotone n yeta koosdame wã bãmba rãmbã na n gãanda tẽngr n paama soabã numéro wã zĩ-kãngã n na n boola masã la nananda b sẽn na n tɩ belg ne a soabã b tara ne sɛb b sẽn yẽ n degs wala sora zug wotone n dɩk rẽ n tog n deeg pis rãmba n zãada bɩ y bãng tɩ b sẽn deeg sim la ninsã yaa ne sɛb neb nins ne sɛb sẽn meneme pa rɩ bɩ sẽn lʋɩ b sãn dɩk yẽ soabã b tall da yẽnna n kẽng n tog n deege numéro sã n yaa ne zĩig nins yaa nug n bẽnsã baoala zĩige b sãn paam numéro bãmb masã yaa numéro kãng la b na n dɩk n boola yãmba. Ned ning sẽn koosda teedã n yeele tɩ bãmb rata teedo la b yaool n na n gomame n wilg tɩ bãmb da teedã sãn pa lotel sẽn la b rat n tall n kẽng ne yaa kilinik rãmb la b rat n tall n kẽnge pa ribia a tʋʋm ne bɛd pʋsẽ rãmb n dat tɩ b na n yeela yãmba wotone la nimero ning b n tall n bool yãmbã ka b na n togsa yãmb tao-tao bala tɩ n bolg teedã yetɩ yãmb modg tɩ b paame tao-tao n tog n kõ n boon tɩ b livre wã dẽn yaa wotone yaa la b na n maane tɩ yãmb tẽedmã sã tɩ yaa neb sẽn sɩd yaa neb sẽn dat n da yãmb teedã tɩ yãmb me yik tao-tao ne tʋʋlem ne yãgb n dat n bao teedã tɩ b rãmbã tõog n paame dẽn la sã chef Nestor Bado goamã pʋga b na n wilgame ad b sã n maan woto yaa b na n yeela yãmba tɩ y wa ne y bãnka nimero ninga bãmb n tõe n toog ligdã tɩ ta yãmba moasã dẽn yaa sasa kãnga la yãmb na n kõ bãnka nimero wã tɩ kẽng b nengẽ la b tʋʋmdã pʋgẽ b tara ned me sẽn yaa bãng mi tɩ n bote informaticien be beene tɩ yẽnd na tʋʋm tɩ paala bũmb pa linga zĩ-kãngẽ b sã paam yãmb compte bancaire rãmã sãn gade yaa wakat kãng la nin-kãng soaba na n sɩnga tʋʋmde wotone masã a sẽn na n sɩnga tʋʋmdã yaa a na n zĩndame n naane a ne sebre n kõt kaset tɩ yãmb ninga ligdã tɩ kẽnge yãmb kõntẽ wã n yõk yẽnda soaba foto masã n yaool n tool yãmba WhatsApp zugu tɩ ta yãmba la a maada meng t'a sã na n tool yãmb seb-kãng sasa wã sã n pa yʋʋn sʋka yaa wakat ning yãmb pa tõe n wudg tao-tao n kẽng bãnkẽ n tɩ gese ligdã sɩd kẽ yãmb kõntẽ wã bɩ pa kẽ yãmb kõntẽ wã yaa wakat kãng la b toon yãmba seb-kãngã moasã yãmb me n paam yẽnd yẽnda soaba foto wa WhatsApp yaa yãmb yẽgda tao-tao n dat n kɩs teedã tɩ tõog n kẽng masã yaa wakat kãngã la b na n bool yãmb tao-tao ne tʋʋlem n deng n yek motɛ noor tãab soaba b sẽn pa mi yẽ soabã pa tʋm neb ye b na n boola nin-kãng soab tao-tao n tõog n tees t'a na n wa wʋk teedã yãmb nengẽ a soaba sã wa ta yãmb nengẽ n dees teedã n sage yaa wakat kãng masã la b na n leb n bao motɛ noor tãabã to yɛsa a t'a seg yãmb n dees teedã bala pa rate tɩ ned ning sẽn deega teedã yãmb nengẽ wã a tog n sik bãmb nengẽ tɩ yãmb me zĩiga ye dẽnd yaa wotone la a soabã sulla rãmb maanda pipi motɛ noor tãabã soab sã n wʋk teedã yãmb nengẽ b na n wilga la zĩig t'a tɩ sik beene la sikrã zĩiga pa na n yɩ zak pʋgẽ pa na n yɩ zĩig yãmb sẽn na n lebg wã beoog wã bãnge la b kɩt tɩ motɛ noor tãab seg yãmb sorẽ wã n dee teedã n lebg n sage dẽnd yaa yẽ soabã masã n na n dee teedã n tog n siki b n dat n zĩig ningã wã dẽnd yãmb sã n yik zĩig pʋgẽ tao-tao n zoet n geedẽ yãmb pa tõe n bãng yãmb teedã sẽn tog n siki zĩig ninga wa ye bala yã soaba taa sorɛ pa ta sika zĩigẽ sẽn dɛɛga soab bee n leb n kẽngã yẽ me soab baooda a ligd n wʋka teed n kẽng n tɩ rʋʋge yãmb pa le tõe n paamba baa yembre ad yaa wotone yaa la b rãmbã tʋmda n paam nebã n fibda la d na n mikame tɩ vɛɛsgã pʋgẽ paama climatiseur dãmb sẽn taa nii b leb n paama motɛr n boon tɩ scooter dãmba sẽn taa naase télévision rãmb sẽn yaa bedre bãmb b tãabo la paam yã zĩ-kãngã dẽnd b sẽn paam n lagm n deegã paasa ne teeda taaba b sẽn lagm n deege zĩ-kãngã la b na n wilgame tɩ b talla b rãmbã n tɩ wilg procureur du Faso sẽn be ne tribunal de grande instance Ouaga 1 la vɩɩsgã ket n kẽngda taoore zĩ-kãngã b wilgame tɩ teed nins b sẽn paam n zoe n dees neb nins b neng woto tɩ paam n deegã b sã n na n mag yẽme yaa bũmb sẽn ta million pii wotone sẽn yaa CFA ligde dẽn yaa woto la b rãmbã maanda zĩ-kãngã la gendarmerie wa tʋʋm noorã na n kell n keooga nin-buiidã fãa zẽn kɛpɩ tɩ b maan gũusgo sã n wa mikame tɩ yãmb ne sɛb menemã me yaa par bɩ yãmb sɛb sẽn yaa yãmb menga zug sɛba tɩ yãmb miin tɩ sɛba menemã me biirã zĩnd ye yik n kẽngẽ sã ne tẽn-gãan bãan-dãmbã noorẽ tʋʋm noorã n kẽng n tɩ togs tɩ yãmb woto meneme n bool tɩ déclaration de perte yãmb togd n kẽngame n tɩ maan dẽnna tɩ yãmb sã n maan dẽ sã wa mikame tɩ b rɩka yãmb neng sebrã sorã zugu tol n kẽng n tɩ maan bũmb me sã wa tarẽ n tarẽ yella sẽn wat n tɩ puk wakato na n mikame tɩ yãmb pa naage yella pʋgẽ ye bala yãmb neng sebrã yaa sẽn da meneme tẽn-gãan bãan-dãmbã ra mii tiiri tol n maan kaset sebr n kõ yãmb yetã menemame bɩ tũna kẽnd kãngã sã n pa rẽ yaa yãmb tõe n wa tog n kẽ yel ning pʋga n yaa yel yãmb sẽn pa maane tɩ yaa neb sẽn yaa sɩlemda bãanem dãmb sẽn be tẽngre sẽn tʋm ne yaool n tõe n dɩk rẽ n wa bol yãmba gendarmerie wa tʋʋm noorã tẽn-tʋmdb na n kell n keoogame neb la nins sẽn tʋmdb ne nug n bẽesã rãmba neb nins b sẽn gʋlsdba sã n yaa ne nebã ne sɛba. La b yaool n kõ tɩ b sã n yaa ne sɩm dãmbã tɩ bãmb me tall maag m menga wʋsg b tʋʋmdã pʋgẽ. Bala b sã n na n ges yãmb segdame n gũus sõma n sɩd ges sõmbo la y yaool n tõoge n kõ soaba n bool tɩ sɩm dãmbã. Sã n pa rẽ, y na n wa tudgame tɩ tudgrã wa na n tog n kete tɩ neb wa tog n loɛ pʋgẽ zĩ-kãngã. B leb n le gomdã me n na n leb n gome wala ligdã reesgã pʋgẽ wã, yã wã me leb n yaa bũmbu d n le segd tɩ gũusg tʋʋmde leb n zĩnd beene. La sã n yaa ne tẽegre, gendarmerie wa na n wilgame yaa ad vɛɛsgã pʋgẽ d sẽn na n paam kibɛ n le kõ yã, yaa tɩ ned la ninga sẽn da bɩ taoore tɩ b zuud Sonabɛl la kʋʋrã wã, nin-kãng soabã maana kaalem yʋʋm ninga b sẽn bool tɩ 2023 wã ra tɩ yeele tɩ rɩ yʋʋmdã pʋga la a sẽn maan kaalmã la a sulla ket n tʋmdame sã yaa ne sags pʋsẽ n ket n tʋmne tʋʋmda wotone. Dẽn yaa Le Quotidien wã sebrã pʋgẽ la tõnd da kẽ n dɩkd kiba kãngã n taasd yãmb. Ye bɩ piɛɛsã sã n meneme, yãmb sẽn tõe tɛk yaa zoe zãn-zãn n kẽng commissaire yir n tɩg n togse ad n piɛɛsã lʋɩɩbe ra ya maana woto tɩ b rɩk yẽ wotone sẽn wa n na n vɛɛs la b tɩg n bãng tɩ yẽ pa naag boutique yẽ n kaoobã rẽ tɩ yẽ maana tʋʋmdã pʋgẽ sẽn ta kiuugã tã yãmb pa yã la wa yɩ yẽ tɩ yɩ n yɛs yɛɛ pa tar sẽn yɛtga rẽ wã. Y piɛɛsã sãn lʋɩ meneme wudg tao-tao kẽng tɩ maan déclaration ad sãn pa rẽ aya pʋgã tõe n yaa pɛɛlg purr tɩ b yagls bal n pãb hal tɩ kɩgba moogo. D kẽngda Le Pays keta ne a Issa Mermo Sãnfo la so-kãngã yaa sɩd zabd sebrã pʋg la d na n kẽ. Sɩd zabd goma goos neerã sẽn tʋlg n bisg kũm-bãongã n ning lamda koobã pʋgã haya b yeelame tɩ y sã n widgde b sã n sẽdgd yãmb poore bɩ yãmb me widgd y nenga. Y na n talla taab n kẽng Le Pays sebrã ninga yʋʋmã zĩigẽ tɩ beene a sɩd zabda sebrã bee beene b goma sã n ne rõndã yʋʋmda lamda koob yelle gouvernement wã sẽn kẽese ligd sõor sẽn dat n ta milliard piiga CFA ligdi n na n sõnge lam koadbã. B yeelame tɩ yaa no-rɩkr sẽn tʋlg n tar kãnga la ministre dãmbã tigsga sẽn dɩk me wã kiuurã sẽn 19 2024 tʋʋmdã yeelame tɩ transition gouvernement wã yãka yam n na n yɩɩsã ne milliard piiga CFA ligdi n kẽesã ne lamda koob wɛɛng n rõnda yʋʋmdã sẽn wat wotone wã. Yeelame tɩ ligd kãngã yaa sẽn na yɩl n tõog n paam n da sã ne wala lamda teedo birgã n na n sõnge sã ne lam koadbã sẽn da sõmba kɩdem rũndã rũndã wotone. Yam yãkdã yaa sẽn na yɩl n tõog n kɩt tɩ lamda koobã tõog n paam pãnga tɩ b sẽn da mak tɩ rõnda yʋʋmdã 2024-2025 a wotone wã b na n paam tõnd dãmb sõor tɩ rat n ta tõnd dãmb 397 wã bɩ tõog n pidi n wa tɩ yɩ wotone menga. Bũmb ninga sẽn tõe n yeele yaa tɩ noor ninga b sẽn dɩk wotone wã yaa no-sõngo n na n sõnge lam koadbã fãa gill kɛpɩ sẽn be zu-loees pʋga sẽn kẽede ne wala birgã paoong wotone n wa n tɩ yɩɩda sẽn zabd ninga sẽn be Russie ne Ukraine sʋkã n wa n kɩtame tɩ lebg zu-loeese tɩ yaa tẽmsã yiibã wotone n dag n da sõngde ne birgã wotone. La yeelame tɩ sõng ninga gouvernement wã sẽn wa n maana a na n sɩd yolsame n yols sã ne wala lam koadbã tɩ b tõoge tɩ koobã tõog n yɩ sõma tɩ birgame b sẽn na n paama n kẽesã ne milliard piig CFA ligd tʋʋmdã pʋgẽ beene a yee modg n wa pĩnda tɩ rẽndame tɩ b togs bũmba yembr n be beene yaa tɩ b tõog n paam birgã wa la birgã me sã n paame yella yembr me n be be yaa tɩ birgã me tõog n wa pĩnda la a yɩ bir-sõngo la a wa pĩnd pĩnda la a ra wa ne namaasem wa t'a miki tɩ a wakata loogame ye wakat kãngã lebga log-tor sẽn wa mik tɩ yaa kũum wotone n degmsã. Dẽn lam koadbã maanda sũ-sãams ne yel-kãngã wakat buudã fãa gill tɩ gouvernement sã n yã sõngr n na n sõng bãmba y wat n mikame tɩ yaa sẽoogã sẽn wat n yita la sõngrã wata wakat kãngã y pa tõe n manege kooda ya seerẽ tɩ kooda sãamame. Yeelame tɩ b sẽn sõmba pẽgme yaa pẽge sã ne wala yɛla fãa gill tɩ sẽn tong taab wotone wã sẽn kẽede noor ninga gouvernement sẽn dɩkã sẽn kẽ ne politik ning b sẽn gãnege n na yɩl n kɩte tɩ lamda koobã a tõog n yɩ bũmb sẽn na n yɩ yõod bũmb n kõ Burkina Faso tɩ d miime tɩ gouvernement wã rɩka noore n tol n sɩng lozin dãmb meebo tɩ lozin kãensã yaa sẽn na yɩl n tõog n dɩk tõnd lamdã n lebg n manege n tʋma Burkina Faso kaane yaa na-kẽnd kãngã me yaa la avril le kiuurã sẽn 69 a sẽn loogã b na n tol n lugli n sɩng lozin meebo sẽn na yɩl n tõog n maane sodaasã futu la Burkina Faso nin-bʋɩɩdã futu sẽn tũ ne Burkina lamdã tɩ boond tɩ Task Force BF lozin kãngã na n luglame. Yeelame tɩ kiisã wãn sẽn da looge b rag n da regla pipi tãn koeend me n na n me lozindi sẽn na n maan Aérotex Burkina. Tɩ yẽ soaba yaa sẽn na n dɩk n maneg tõnd lamda wotone wã coton fibre wɛ b na n manega lame la yaa bũmb sẽn tõe n manege sã n yaa ne tonne tus pisiibu yʋʋmdã pʋga tɩ d miime tɩ politik ninga b sẽn yãk wotone wã yaa yam yãkr politiki na yɩl n kɩt tɩ Faso Danfani wã. Faso Danfani wã me la yãmb sẽn mi tɩ gouvernement me yãka yam n data t'a yɩ bũmbu Burkina rãmbã sẽn na n dɩk n maana bũmbu b yɩ bũmbu b sẽn na n dɩke n tʋme tɩ yɩ sõma dẽnd lamdame n kooba rẽnda lamda reng n seke tɩ Burkina Faso tõog n tʋm ne lamdã n yiis lamdã n kɩs lozin dãmb nins fãa gil tɩ bãmb sẽn na n lugli tɩ tʋm lamda wɛɛngẽ wã n na yɩla tɩ tʋʋmda tõog n yɩ sõma dẽnd dat n yeelame tɩ yãmb mime tɩ zĩ-kãngã me b sã nebã wʋsg bee sã ne wala Faso Danfani wã tʋʋmdã pʋga a waogd b be be leb n dɩkd b n sẽt me leb n be beene yel-kãensã fãa gil tɩ na n kɩtame tɩ sã ne lamda wotone sẽn yaa Burkina Faso sãnem pɛɛlgã a tolg n sɩd paam sã n yaa ne sãnem pɛɛlg ziiri rẽnda rẽ fãa gil tɩ sõmame tɩ yɩ na-kẽndr sẽn yaa sõma sẽn na n yi sã n ne gos nebã wã ne wẽ tɩ d miime tɩ sã n ne wakat sẽn loog na-kẽnda n be beene n pa yɩ sõma ye tɩ wakat ninga a wat n wa ne zu-loeese tɩ zu-loeesã me kɩte lamda kooba pa paam n kẽng taoor ye wala na-kẽndr buud toor-toor sẽn kẽ ne gõdg ye sã n ne wala birga wotone aya n dɩk n tɩ sã n ne zĩisã taab tɩ pa tũ ne lam koadbã tɩ wakata ninga tɩ b leb n kẽ beene maan zãmb tʋʋma sẽn kẽ ne wala tɩtã buud toor-toore wakata ninga yaa tɩ yood la b wat n kõ yãmb lam koadbã wakata ninga tɩ me leb n pa tɩ sõmse wakata ninga lem n yaa zu-loees meng wotone tɩ yãmb sũurã fãa gil tɩ sãame dẽndame tɩ b puk b nifu la nif sõnga la tõog n tagse tɩ sagãname na n paka a kʋɩlem sẽn tõog n zãgse sã ne wakat ninga tõnd sẽn data fãa gil tɩ a yaa tɩ yãmb la sẽn mi tɩ tẽngã yẽ sã n pʋlme tẽngã pa mi pʋ-yagba a pʋlengã a saagã sã n nin-sõmbo y mikdame tɩ tõnd daabã fãa paama pidsgu dẽnd yaa sɩd zabda sã n maan kibar ninga rũndã la wotone. Ade so-kãngã wã n get tɩ b yĩngr yɛ-soalmã yelle b sẽn boond tɩ météo rãmba b wilgame tɩ rã na n saaga niibã na n talla pãnga tõnd me la sẽn yaa kɩɩsdmẽ n mi n tɩg n leb koomã sor zug bal n kɩɩlg toalla yoob bal n be be bal n lɩkd n bal tɩ koomã sã n wa ta bɩ rɩk n kãsg n loomã sã tɩ lebga darapo rãmbã ne pãn-kagd rãmba d gũus ko-sɛ wã tɩ rãndã wã b yeelame tɩ saaga niibã na n talla pãnga salmã t'a tab soaba kibara bee le pays sebrã pʋga. A wilgame tɩ rãnd sẽega saaga sɩd na n niime Burkina Faso zamaana pʋga juin kiigã n leb n tɩ tãag ne ut kiigã 2024 yʋʋmdã pʋgẽ la b kẽa n na n maane magb wotone la b yaool wilg tɩ babs n be beene tɩ babs bãmbã pʋga na n mikame tɩ wa na n wa tog n zĩndame wala babs bãmbã pʋga yaa b sẽn boond tɩ sud ouest n leb n paas ne sud est yaa beene la b na n mik tɩ saagã pa na n tolg n yi wala zĩisã taabã n looga ye kiba kãngã yɩ zaam daara me wã kiiga ra sẽn pisi la yembre la neb nins sẽn get b sã n ne yĩngr yel-soalmã na n sɩd boole kɩ ket bãn na n zĩnd n na n gom nebã la b wilgame tɩ sabɛt na n niime zĩis kẽere koom na n deegame dẽn yaa wotone la b kõ vẽenem la b na n kẽnga taoor n wilge tɩ sud ouest n leb n paas ne sud est na n mikame tɩ beene wa n na n yãka zĩis kẽere n zĩndi yaa rẽnda koeese la b kõt wotone la b wilgame tɩ b sã na n mag ne Burkina Faso wen vɩɩsã naasã fãa yaa tɩ b bãng tɩ saaga niibã a na n yiime n tog n tɩ yɩɩge wala wakat la ninga sẽn yaa to-to a yãab kãngã la b yã sã n yaa ne juin kiiga juillet kiig ut kiig sẽn wa tɩ saagã na n yɩ to-to la wotone la b leb n wilgame tɩ pipi vũka la yiib n soabã sẽn wat pʋgẽ ra tɩ yetɩ juillet kiigã ut kiig la septembre kiigã na n mikame tɩ sako-bɛd na n lagm niime Burkina Faso zamaana pʋga la niibã pʋgẽ me a na n takame tɩ sẽegã na n yãbgame n kẽng taoore n paase a Joseph Sawadogo bãmba sẽn kõ tõnd koeesa la wotone tɩ bãmb be ministère la ning sẽn geta kẽna yel zĩigẽ bãmb n tõog n taas koɛɛgã wotone tɩ bala bãmb waame b ministrã yʋʋr yĩnga tɩ gesgã pʋgẽ yaa zĩ-kãng la bãmb na n dɩk koɛɛgã n togse la b wilgame tɩ zĩis kẽer sẽn yaa koomã yãmsg zĩigẽ na n mikame tɩ koomã na n wa tɩ yɩ wʋsgo zĩ bãmba bala sako-bɛda n sigda yĩnga koomã na n zoeeme n tɛg n yãnes wala zĩ bãmba wotone yaa re tɩ tõe yẽ tɩ zĩig kẽere sãn pa gũusi koomã na wa tɩ pidame n lebg n zoe n kẽ wala zĩisi wotone yaa b sẽn togsa la wotone la b leb n wilgame tɩ sɩda gouvernement soglga a meng sõmbo. Na yel n tɩ zu-lɛɛsã wã bɩ pʋgẽ bɩ b tõe n gese n tõog n manege. Yaa zĩ-kãng la wilg yã tɩ b leb n boondame sã ne Burkina Faso nin-buiidã fãa tɩ ned fãa modg n tũ sagls la nins b sẽn sagend wakat fãa sẽe wakata t'a yaa bũmb sẽn yaa sõmbo ned fãa tõog n paame n kogla mense la a kogla poorẽ dãmbã. Yaa zĩ-kãngã la b leb n wilgi tɩ saa niig pʋgẽ wotone rẽnda me tɩ yãmb dɩk no-kẽndr sẽn yaa manesem sõngo na yɩl n kogl y menga la y tõog n koglg y arzɛka. Dẽnd b kell n dɩka saglse n na n leb n taase wala zĩig toor-toore wala koom tõog n dee wala zĩisi n tõe n wa sãam yãmb teedo pa rɩ bɩ a wa lim ne zags wotone wã pʋga b rɩka saglg zĩ-kãngã n kõ. B wilgame tɩ rẽndame tɩ b gese tɩ tʋʋm ne la ninsi n nib n wa yik n tõe n tɩ sõnge wala zĩig ning koom sẽn wat n tɩ sãam teedo pa rɩ bɩ koom sẽn wat n tog n dee neb zags n yãmb woto wã rẽndame tɩ b modge n kõ bãmb rãmbã tõog tɩ paam n tõog n tʋme. Bala b sã n paam tõog tõeme tɩ b gũusd n gɛtẽ tɩ saagã sã nii tɩ ba tog n mik tɩ koom na n kẽng n tɩ reega wa zĩ-kãngã bɩ b tõog n bãnge la b leb n kõ b tõog tɩ bala b sã n tar tõog n le wa tõog n tɩ bãngme tɩ koom na n deega zĩ-kãngã b tõeme n leb n tɩ sõng nin-buiidã zĩ-kãngã. Rẽnd b kosame tɩ b modge n sõng tʋʋm no-bãmba tɩ b tõe n paame tʋʋm teer sõma la b yãaba n na yel n tɩ rẽ tõog n yɩ vẽenega. B leb n le kõ sagls zĩ-kãng me wilgame tɩ zĩis kẽer n be tɩ koomã togd n yanesd beene rẽndame tɩ b lob nin-sõma wakat la wakat fãa n getẽ tɩ bala wakat ninga koomã tõe n pidame n puug n wa loog n kẽ sã ne sagse pa rɩ bɩ zagse rẽndame tɩ b ges zĩ-kãng yelle. B leb n wilgame yaa tɩ b modge tɩ wala baraas rãmbã koglg ning sẽn koglg tɩ koomã segd n yãasã sã n wa mikame tɩ sãang be beene pa rɩ bɩ mikame tɩ kogl kãngã pa leb n yaa sõma b ges tɩ b tõod n manegd wakat fãa tɩ rẽ me yaa bũmb sẽn yaa sõma. B le kosame tɩ b gesa ne soya manesg yelle sẽn na n yɩle tɩ bala ko-zoetmã sã n tar zĩis n tõe n loog faa-faaga yẽ me le yaa bũmb sẽn le sõngde nin-buiidã zãnga. La sã ne n kɛɛd ne zĩig ninga b sẽn wilg tɩ wa tõe n wa kẽem wame zĩ-kãngã b leb n kõ sagls na n sagla wala babg bãmb dãmb me n na yɩle tɩ wara ra wa kẽ t'a kẽebã pʋgẽ bɩ wa miki tɩ yãmb wa yibe n pa tõe n paam wala kood sõmb ye kõ saglse zĩ-kãngã. B wilgame tɩ rẽndame tɩ tõnd gese tɩ tõnd nengẽ b sã n yet tɩ wara na n zĩndame bɩ tõnd me mag n gese yaa bõe bõn-buud la tõnd na n dɩk n bʋde t'a yɩ tʋʋlg la a yɩ tao-tao n kell zems wakat la ning tõnd me nengẽ n na n tõog n yɩ to-to wã rẽndame tɩ tõnd ges tɩ bõn-buud ning tõnd na n dɩk n bʋdã d sã n wa tõog n yɩ bɩ a wa miki t'a pa zoet wala wara wʋsg ye tõnd segdame n ges kood bãmb yelle tɩ rẽnd na n yaa bũmbu sẽn na n yɩ sõma zĩ-kãngã. La b leb n wilgame me tɩ rẽndame tɩ tõnd modg tɩ bõn-buud ning tõnd na n bʋdã tõnd tõog n teem teemã tɩ rẽ me yaa sõma la leb n tõog n gese tɩ zĩisã tõnd sẽn kooda a yɩ bũmb tõnd na n maneg t'a tẽn-goangã noosem a tõog n kell n paa zĩigẽ tɩ rẽ me tõe n sõngame kooda t'a tõog n bɩ tao-tao zĩ-kãngã. La d modg tɩ tõnd sẽn na n bʋd bõn-buud ninsã bɩ d mik tɩ yaa bũmb sẽn tõe n wom tao-tao tɩ tõnd yãke la d ra wa tog n dɩk n ya wogd-wogdã tɩ wakat ninga d wat n kẽ zu-loees pʋgẽ koomã pa na n sek yĩng tɩ saagã pa na n sek yĩnga rẽnna. La b leb n kõ saglame n kɛɛd ne wala laafɩ wã wɛɛngẽ b wilgame tɩ sẽegã woto wã noor wʋsg mikdame tɩ bãas me n tũud rẽnna n yõgd nin-buiidã hal t'a yeme yaa zu-lɛɛga n kõt nebã. Yaa rɩ tɩ b na n kõ saglse saglsã me wilgame tɩ y modge tɩ fu-rooda ra paooge yãmb zagsẽ wã ye bala fu-rooda yaa sabaab n tõe n sõng yãmba tɩ rũmsã pa wãb yãmb ye tɩ weoogã bãaga ra wa pẽneg yãmb nengẽ ye dẽn yaa woto saglga la b leb n kõ. La b leb n wilgame tɩ wala koomã wakat ninga rẽndame tɩ tõnd ges koomã manesg yel-sõma n kogla sõmbo tɩ yẽ me le yaa bũmb sẽn tõe n sõnge zĩ-kãngã. La b le wilgame me tɩ rẽndame tɩ b modg n kõ nin-buiidã saglse kẽer ne wala bãas toor-toor n tũnugd ne sẽegã n paam nin-buiidã wakat sã n wa mikame tɩ bã-kãng yãka zĩig n be bɩ b modg tɩ tao-tao ne tʋʋlem bɩ b rɩk saglse n kõ zĩ-kãngã tõog n vẽneg nin-buiidã sõmbo tɩ b sã n bãnge rẽ me leb n yaa sõma zĩ-kãngã. La b le wilgame me tɩ sagls b le tar n na n kõ n na yɩ tɩ kooda tõog n yɩ sõm la a wa wom biis sẽn yaa sõma tɩ tõnd tõog n paame rẽndame tɩ tõnd ges n zabe ne wala zẽn-zũyã leb n paas ne teed kẽer sẽn dɩt koodã tɩ rẽnd me le tõe n yɩ bũmb sẽn tõe tɩ tõog n paam koodo kood sẽn yaa sõma. Ad yaa le pays sebrã pʋgẽ la tõe n yisa sigre n kẽ bãmb sebrã pʋgẽ dɩkd vẽenem n taasd yãmba. Haya bɩ maan gũusgo tɩ d pa rat tɩ ned baa yembr sũur sãame sẽegã pʋgẽ haya a kãn tige gʋlsame. Be sɩd wa sebrã pʋga kãntig talla tõnd n tɩg n wilg tɩ pagã ne a sɩda fãa yaa neb sẽn da koosd karen-zĩ wã nem doomã kudg rãmba la haya yãmb la sẽn mi tɩ sã n sɩng tʋʋm zʋgda woto raar n be tɩ pa na n dok bãande gã'a soara kẽ police rãmbã ne tẽn-gãan bãan dãmbã yʋkã pʋga. T'a kãntigi talla tõnd n kẽng ne tʋʋma a yeelame tɩ pag yembr n be beene n koosd essensã ne tãnsoben-soodsã la b yõka lame la b yõka sɩda fãa. Kãntigi yeelame tɩ yẽ tũusã ne Nayala province wã rasem yopoe ning sẽn loaagã wã n na n kaagba la yẽ wʋmame tɩ sɩd yel-yĩng neenda tɩ pagã yẽ n vʋɩ sã n ne tẽn-bila yembr sẽn be toomã beene la b yõka lame yẽ ne a sɩda fãa gill tɩ b tara sãmsã zugu t'a a bĩngda essensã n koosdẽ tɩ pa tũud nao ye la sã n ne bũmb ninga b sẽn dɩk n taasa kãntigi wa yaa wilgame tɩ yaa kibare yẽ sẽn paam sẽn yi sã ne wala tẽn-gãan bãn-dãmbã nugẽ tɩ fãa gill tɩ wõnda wala ne pagã a kẽnd n koosda essensã ne tãnsoben-soodsã yeelame tɩ sã ne kibara wilgame tɩ pagã a kẽngdame wakat fãa gill tɩ a rogdbã nengẽ 7h01 tʋma n kẽnd n kaad a rogdbã la yaa sẽn wat n ta tʋma wotone la a na n kẽng n tɩg ne a montɛɛrã station wã n tɩg n ta n pidsa montɛɛrã réservoir poɛɛm n looge a sã n looga a kẽngd n tɩg n zukame n ning bidon pʋga la a le lebge réservoir viu yɛsa n le bao station wã to yɛs n le kẽngẽ n leb n tɩ pids wotone n lebg n kẽng n tɩg n zuk yɛsa b yeelame t'a tõe n maana wotone noor piila zaka daara yembre la zĩis toor-toore la a maand wotone yaool n zukd essence n sud bidon rãmba n tar n kẽnd n kõt tãnsob-n-soodsã la b yeelame tɩ sẽn tũ ne VDP rãmbã gũusg yaa pagã b na n yõka lame yẽ ne a sɩda fãa gill tɩ b tara sõng wẽnga n sõngde la kãntigi yeelame tɩ yẽ pʋgda yellã n na n gese la yẽ tagsdame tɩ voɛɛsgã sẽn be na-kẽndr zugã na n kɩtame tɩ d paam vẽenem zãng fasi sẽn kẽede ne pagã sẽn maan ne essence bũmb ninga fada n gʋrem yaa kambã yiib n maan kaalem sẽn tũ ne koom sẽn dɩba a kãntigi yeelame tɩ yẽ maana sũ-sãam sʋsgo yẽ sẽn wʋme tɩ kambã yiibu la koomã rɩ yaa rasem koe ning sẽn loaagã wã sẽn tũ ne sa-kãsengã yembr sẽn ni fada n gʋrmã tẽngã pʋga kambã yiibã yaa b maana kaalem la yaa koom n dɩba bãoogã yembr pʋg sẽn be secteur 6 zĩigã pa zãnde École nationale de santé publique tɩ yaa beene la kambã yiibã wotone wã yaa rapa la b ra yikame n tũ taab n kẽng beene tɩ b rogdbã pa mi tẽere n na n tɩg n deem koomã la sã n ne kibar ninga sẽn taa kãntigi wã b yeelame tɩ rogdbã sũyã sɩd tʋlg n sãamame ne kom-kãensã sẽn kell n maan kaalem wotone wã tɩ ned fãa rag n da yaa a me bi-yɛng bala la a sẽn da tar wotone wã sã n ne a kãntigi sẽn wʋme b yeta rogdbã yẽ a belsem mak n konge la sã n na yɩl n tõog n gil yel-wẽn-kãngã pʋga kãntigi kotame rogd fãa gill tɩ t'a puka nifu n modg n ges koambã n wa n tɩ yɩɩda sẽoogã sẽn kẽ wotone wã b maan gũusg ne kambã wʋsgo tɩ kambã mi n deemda reem yoodo mi wa tõe n wa kẽese b yõ yãgsg pʋga b yeelame tɩ sodaasã yaa n boond tɩ armée de terre rãmba b yet b kẽeme na n kẽ Facebook pʋga n na n kibg kibar kũun tʋʋm noore pʋgẽ beene b yeelame tɩ nebã sɩd nonga réseaux sociaux rãmba la kãntigi wa n tɩg n tara gesg n tar gesgo yẽ wa n tɩ yã profil Facebook a yembre sẽn kẽer ne wala kiba kũun wɛɛngẽ la yẽra yẽ gũus n gese tɩ Facebook yaa état major de l'armée de terre n maan page tɩ b ning tɩ armée de terre du Burkina Faso tɩ yẽ bao na n wʋm yellã võore la kãntigi yeelame tɩ yẽ wʋmame tɩ sẽn kẽer ne zabr ninga pʋgẽ nebã sẽn be wotone wã n zabr ne tãnsoben-soodsã kiba ya kũune a yaa bũmb sẽn tar yõodo tɩ sodaasã kẽes b toogo tɩ kiba ya sãeedẽ sodaasã tʋʋm no-bɛda yaa sã n neb sẽn togsã kãntigi yaa b na n yãka yam n kẽes b menga sã n ne kiba ya sãegr wɛɛngẽ sẽn tũud neb sẽn lugli sã n yaa ne wala d tʋʋm no-kãngã b sẽn boond tɩ page Facebook n na yɩl n sãegd bãmb mengã kiba yã tɩ yãmb miime tɩ rũndã wotone wã kiba ya tʋʋm tɩ sãegã wʋsgo tɩ kiba ya tũud n yit yaar yaare tɩ wakatã ninga rẽndame tɩ yãmb me kẽes y tʋʋg n kõ sɩd kib-yare tɩ b ra wa wẽnem yãmb kiba yã n sãame la b yeelame tɩ sã ne tʋʋm no-kãngã yaa a na n kɩtame tɩ sodaasã tõog n paam sore n yaa sorgã tos n pake. N na n kõt kiba yaa la bãmb me kɩt tɩ nin-buiidã bãng bãmb me n wa tɩ yɩɩda. Dẽnd rũndã sodaasa l'armée de terre ne wala sodaasa taabã fãa gill tɩ ratame kẽes b menga n na yɩl n kɩt tɩ b tũnug so-kãngã me tɩ bãmb ne nin-buiidã tõog n wʋm taaba sã n ne kãn-tigr sẽn wʋme. La b yeelame tɩ yãmb mengã neeme tɩ wakat kãngã wotone wã fake news rãmbã kiba yoodã kell n gilgda ne réseaux sociaux rãmba woto pʋ yagb kiba ya wa. Rẽnda kãn-tigr kota sã ne sodaasã a ne burkina rãmbã fãa gill kɛpɩ tɩ b modg n kẽed sodaasã paas kãngã pʋga n tõe n paam kiba sẽn yaa vẽenega sẽn kẽed ne wala sodaasã wɛɛngẽ tɩ yaa yẽ n na n yɩ sõma n yɩɩda ne wala b sẽn mi n bas tɩ zĩrĩ-beed kiba yã yit tɩ bãmb dɩk dẽnda n maan sɩda ye. Yã yaa ad baraasa déversoir yaa b yeelame t'a rat n kaoome n lʋɩ wotone. B kãn-tɩg yeelame tɩ yẽ wa n looda yã province wã yaa rasem a yopoe ning sẽn loaagã wã. Kãn-tɩg yeelame tɩ yẽ gũus n gesame tɩ baraasã sẽn be Bogandã a maanda sũ-sãam susgo tɩ yãmb sã n ta n ges baraasã a tolg n sãama zãng fasɩ t'a a déversoir meng tõe n kaoogame tɩ sã n mik t'a pa paam manegre. La sã n yaa ne tʋʋm mitbã yẽ mi n be tʋʋm kãngã pʋgẽ yẽ wingame tɩ pipi saasã sẽn zoe n ni wotone wã kiisa me wã kiuga sasa wotone wã na n mikame tɩ déversoir baraasã déversoirã zoe n tol n pus-pusame tɩ koomã mengã nukd n yita sã n yaa ne zĩis kẽer wotone. La baa ne neb nins sẽn tara b pʋta beene n koaada rãmba a ne sẽn be beene tɩ b kõb zĩisã tɩ b koaadã bãmb fãa yikame n lagem taab n dat n lebg n maneg zĩigã la b makame n kong tɩ pa tõog na n tʋm n maneg zãng fas ye. Tɩ baraasã yaool n bee 1966 yʋʋmde la baraasã be be. Baraasã me a yaool n yaa bũmb sẽn tar yõodo a ne zoɛtbã sẽn wa n tɩ yɩɩda zoɛtbã fãa gill tɩ tʋmda beene. La yaoog yaa baraas me n tar yõodo ne gʋʋn-gʋʋndbã tɩ wakat fãa gill tɩ b tara b rũm sã n kẽnd n yũnugd beene. Dẽnd baraasã tʋlg n tara yõodo sã n yaa ne tẽngã arzɛka kẽesg wɛɛngẽ. Nenda kãn tigi maanda boole tẽngã taoor dãmba tɩ b yik t'a tao ne tʋʋlem n ges baraas kãngã tɩ yaa bogãnd baraasã yembã tãag sẽn kete. Yãmb la mi tɩ baraas rãmbã yiibã fãa gill kɛpɩ kell n sãamame n yɩ pa tar yõod lɛ. Dẽnd bogãnde rãmb me sẽn yãbd la wotone. Tʋʋma yaa bi-bɩɩga yembr la pãb yã pʋgsd poorẽ. A kãn-tigi wʋmame tɩ yẽ sẽn wa n tɩg n ta tʋʋma na yaala soolmẽ wã yẽ t'a n lʋɩ yell ninga sẽn maana yẽnda rabeem ne lingri tɩ bi-bɩɩga yembr la pãb yã la yaa kom-biisã taab n pãbba sã n ne bi-pugl poorẽ. A ne ninga n dɩka kiba rã n na n taasa kãn-tigi wã b yeelame tɩ bi-bɩɩga yaa a yaa tʋʋma biiga la a kẽngame n na n tɩg n kaaga a bi-pugl sẽn yaa rolle sẽn yẽ me sẽn baoode tɩ ned a to me baoode. La zu-bʋkã ra taasa yiibã na n sɩga t'a bi-puglã nengẽ. La sãn sɩg t'a bi-puglã nengẽ wã yella na n vɩlemda mosã tɩ lebg wilg taab pãng masã. La b yeelame tɩ pãngã wilg taabã mosã ra taaga ye n boaala tũud n taasa tãabo tɩ wa na n sõnga tɩ b na n kell n pãb ra taaga ye wa bi-bɩɩga yembrã zĩig pʋgẽ wotone bee tɩ b sɩd pãba lame tɩ kãn-tigi meng maan sũ-sãamse ne yel-kãngã buudo. La a maan bool yaa yetɩ ned fãa gill kɛpɩ sõmba meng gãda menga yel-kãensã pʋgẽ. Yãmb fãa nan baooda bi-puglã ned baa ye n soa bi-puglã nan ka be a pa leb n yaa yãmb ned baa yembr pag ye la bõe yĩngẽ tɩ wa tɩg n zabd taab n na n pãb taab n pʋgd zaalem. Dẽnd yaa a kãn-tigi kiba y pʋga la d kẽa n yiis kiba kãensã rũndã yibeoogã. Ye bɩ rel pãb taab pag poorẽ ya pag poorẽ pa pãbd taab de ned fãa bãngda a bãng n yõke tɩ moog ket n yaa noogo. D keta ne a salmã t'a tabsaba la so-kãngã le keta le pays sebra pʋga tɩ d na n tũ taab n kẽng Dedugu la pa sẽn na n tɩg n wãb fone wã dɛ ayo pʋʋsa Dedugu nin-buiidã gilli dɔp n be be sã n sig be raare n dɩta mue la n wãb noosã la wala fãa yaa pʋrb pʋʋsa Dedugu nin-buiidã. La so-kãngã d na n kẽnga bʋ-kaoor roogẽ wã tɩ yẽ wã soaba me bee kũumã roogẽ la bãmb sẽn be beene wotone wã ade bãmb me bee be maan zãmbo. Yãmb pa yã nin-sablg sũurẽ meng n tolg n kɛɛm kɔa t'a toog pa be ne baa yãad ye kũumã roog menga a fɛɛr n baas n be be fo ba ja. B wilgame t'a zãmba neb n wẽg neb n deeg b ligd rẽ n ket tɩ b talla wa ne bʋʋda taoore la b rɩka noor bãng n boot tɩ sirsi wa n ta ki 104 n dogl b zug wotone. B wilgame t'a ida a wa sã rɩ buudbã taoore yaa tribunal de grande instance tʋʋmda zĩigẽ Dedugu me wã kiiga ra sẽn pisi la a yembre yaa bʋʋd bãmba taoor la wa yã. N na n leoke a sẽn segdẽ wã togs bũmb ning beene. La b mikame tɩ neda sed beegame. Rẽ na n kɩtame tɩ b na n dɩk sɩbgr saar n kõ, la sɩbgr saarã poore b na n kell n kao bʋʋdã n wilg bũmb ning sẽn be a pʋgẽ ze-kãngã. B wilgame tɩ kɩɩs 13 paasa ne sɩbgr yaoodo, tɩ yẽ soaba taa million yembre, la fãa zãng kɛp yaa noor bãng n bool tɩ susi wã pʋga la a be. D na n tũ kɩbɛ keta Lobã Henri Popi n kẽ sebrã pʋga, tɩ yaa bãmb n tɩ zĩnd n kelg bʋʋda sõmbo n gʋlsa b sebrã pʋga. B wilgame tɩ yaa woto yaa la tribunal correctionnel sẽn be Dedugã na n dɩk sɩbgr wotone n na n kõ ide me a be centre hospitalier régional CHR sẽn be Dedugã n tʋmne, yaa kũumã roogẽ la a tʋmna. La pʋg la neda yaa t'a maanda b sẽn boond tɩ escroc tʋʋma ne neba a ne sẽn boodbã wilgame tɩ nedã taalg ninga b sẽn taalgda zugã yaa taalgr sẽn sɩd mik t'a kongame, yaa bʋʋda pʋgẽ la b togs wotone. Rẽnd b sẽn wa n yetɩ neda sẽn be kũumã roog n bʋʋda na n buum wã, nebã yii wʋsg wotone n zoe wa pidi sã yaa ne sẽn rɩ boodbã roogẽ, tɩ b waame n na n kelg yaa yella võore, la b tõog n bãng bũmb ning sẽn da maane sã yaa ne kũumã roogẽ, tɩ b ra zoe n kɩ koɛɛga tɩ yɩ tɩ nebã rag n pa tar yella võorã. Dẽnd ketame tɩ ned fãa rat n yɩ kaseto n wa gese n yaa to-to. Rẽ n kɩ tɩ roogã tolg n pidi bʋʋda wakatã, la b na n kɩtame tɩ neda lebg n togs yellã n yɩ to-to la ninga. La a togsgã pʋgã a na n yeelame tɩ wẽeb n maane marf kiiga ra sẽn 63 rãnda yʋʋmda 2024 pʋgã, yaa sãnaba la tãnsoben-soosã wa n wẽ. La tãnsoben-soosã sẽn wẽ wotone wã, b na n tall kũum pii ne zak n yaa VDP rãmb kũum n wa ne kũumã roogẽ. La wakat kãngã bãmb na n yẽnname tɩ sodaasã sẽn be beene wã, b taoor dãmbã na n kõ sore n yet tɩ b modg tɩ kũumã ra sãame ra tɩ yetɩ kũ-rãmbã b tall n wa gãneg kũumã roogẽ wã. B ratame tɩ b modge n tʋm tɩ kũumã ra sãam. Yaa wotone la neda togs yã. La yaool n kẽng taoore n wilgi tɩ yẽnda talla tɩɩm n na n ning b yĩnsẽ wã n na n yelẽ tɩ kũumã ra põo ye. Yaa woto la a reng n gome. La yaool n kẽng taoor n wilgi tɩ yẽnda yiisa 340 n da tɩ t'a wotone na n ninge nimbãmbã rãmb yĩng wã na yel n tɩ b yĩnsã ra põoge, tɩ b sã wa na n dɩk bɩ ra mik tɩ sãamame. Yaa woto la a togs yaa. La a na n yeelame tɩ yẽ 340 wã yẽ sẽn yãk n da tɩɩmã, sodaasã sẽn be beene wã, b taoor dãmbã yẽ sẽn na n pẽneg b n paama ligdã, b yeela yẽnda tɩ yẽnda tog n ges ne kiidbã roagdb nengẽ n deega ligdi, tɩ yaa wotone la b gom yã ne yẽ t'a gom ne kiidbã roagdba. Yaa rẽ masã la yẽ me na n yeel kiidbã roagdb tɩ yẽ ra taa ligdã na n mikame tɩ kũ-rãmbã n ta pii wotone wã pʋga, na n mikame tɩ kũ-rãmbã wɛoogã roagdb fãa sẽn pɩʋʋgã ned fãa kɩsa 500 wakat kãngã. La piig n soabã na n mikame tɩ bãmb dãmbã waame tɩ bãmb pa tar 500 wã na n yao zĩ-kãngã ye. La ned la ning sẽn be logtrã yiri n yaa bãag dãmbã mobil wẽnnã, yẽ soaba wa n kẽ sok n na n bõose tɩ b rãmbã na n yaoog 300 la b rɩk b kũumã n looga. Rẽnd yaa woto la neda togs yã yella sẽn yɩ to-to la ninga. Dẽnd bʋʋda taoora wotone wã na n mikame tɩ sodaasã n be beene wã me, b taoor dãmbã na n kɩɩsame gom la ninga neda sẽn gom to-to la ninga wã. B yeelame tɩ sɩda tõnd yẽ yeelame tɩ b modg tɩ kũumã nebã b sẽn wa ne kũ-rãmbã wã reglg be woto bɩ ra sãame. Tõnd yẽ yeela rẽnnã zĩ-kãngã. La a yet tɩ b yet tɩ b kẽng sã ne kiidbã roagdb nengẽ n dees b ligdã, sɩda yẽ soabã pa yɩ tõnd nengẽ zĩ-kãnge. La sẽn rɩ boodbã sẽn kelg neda sõm wotone, b na n baoome n na n bãnge yɛl kẽere zĩ-kãngã. Bao n bãngã pʋga, sẽn rɩ boodbã na n sokame n ges yaa yãmb yeelame tɩ kiidbã roagdbã wa yao yãmba ligd la ning yãmb sẽn yãk n da tɩɩmã n na n sõng tɩ kũ-rãmbã ra sãama. Rĩnga yaa roagdbã n kos yãmba tɩ yãmb ning b rãmbã tɩɩmã bɩ b soka wotone n na n bãnge. La neda na yeelame tɩ ayo, roagdbã pa tol n yeel maam tɩ mam tʋm tʋʋm kãng ye. La a na n leb n wilgame tɩ yã taabã yɩ yẽnda sʋka ne kãn militairã sʋka yɩ bãmb ne taab yã taaba, la rẽ sãn pa rẽ kiidbã roagdba noor ka be beene ye. Yaa woto masã tɩ procureur na n leb n kẽng taoor n wilg yaa la tɩɩm la ninsi yãmb sẽn yãk n ning kũ-rãmbã yaa tɩɩm sẽn kɩt tɩ b pa na n põog bɩ soka wotone sã yaa ne neda. La neda yeelame tɩ ẽnge tɩ tɩɩmã sõngdame tɩ kũumã ra põog ye, tɩ yaa wotone. La yaa wakat kãng masã la sã rɩ boodbã na n yeel yaa sã yaa woto rẽnd yaa zũri la yãmb gomdã. Bala b sã n na n gese kũ-rãmbã b sẽn wa n na n dɩka wakata mikame tɩ kũ-rãmbã ra zoe n sãamame. Wakat kãngã la yaa bõe n ket tɩ yãmb yetɩ tɩɩmã tõeme n sõnge tɩ kũ-rãmbã ra põoge tɩ b yĩsã ra põog tɩ wa mik tɩ yaa wotone. Dẽn yaa zĩ-kãngã la b na n kell n yãnes ne neda zĩ-kãngã la b yaool n kɩtɩ tɩ kiidbã rogdbã wã pɩʋʋge sã ne bʋʋdbã taoor n kõ kaseto. Dẽn sẽd yɩ woto tɩ b sẽd na n pɩɩge n na n kõ kaseto zĩ-kãngã wotone. Dẽn bãmb na n wilgame yaa tɩ sɩda bãmb nebã sẽn ki wa ra tɩ VDP rãmbã bãmb nebã sẽn ki wã yaa 29 la b kõ bãmba sẽn yi larme wã nengẽ n na yɩl n tɩ bãmb tõog n deeg n soglge n solg b nebã. Yaa wotone la bãmb rãmbã na wã gome bʋʋda taoore la b kõt n 29 wã tɩ tõnd soglg n solg kũ-rãmbã masã wã. Tõnd na n wa yikmã sã n kẽng kũumã roogẽ tɩ d na n tɩ regsd nebã kũum n kẽng tɩ solgã, tõnd tog n ta beene la b yetɩ rẽnda tõnd yao ligdi. Yao ligdã tõnd sẽn soka beelame tɩ kiid fãa rogd b sõmbame n yao 500. Yaa wotone la b yet tõnd la b yaool n yeele tɩ yaa tɩɩm la bãmb dɩk yã n na n ning kũ-rãmbã na yɩlẽ tɩ ra põog ye. A yẽnda yaood la woto b sẽn yeel tõndo. Rẽnd tõnd me sẽn dag n dat n tõog n paamd neb n dɩk n tog n solgã yĩnga, yaa wakat kãngã la tõnd sɩd na n yao ligda la sɩda neda pa maan sebre n bool tɩ resi n kõ tõnd n kõt kaseto tɩ tõnd kõ la ligde la tõnd n mi bala a reesa ligdi tõnd nengẽ. B rãmbã sẽn lagm n pɩɩga ned fãa kõ kaseto n na n togse wotone. Dẽnd sẽn maan wotone wã, kaseta sẽn lebg vẽeneg wotone wã la b yaool n mikame tɩ kũ-rãmbã ra põoga wakat la ninga b nebã sẽn wa n na n dɩka yaa yõ n maan sũ-sãngmã sãn kõ ragdmã tɩ wakat kãngã masã yaa rogdbã kẽer n na n tog n tik ne soda sãn be de-dugã n na n togs yellã. Yãmb kõ tõnd 29 tɩ tõnd soglg n tɩ mumd kiidbã wã la 29 wã pʋgẽ tõnd sẽn ta log tɩ ra yɩ tɩ d na n dɩka kũ-rãmbã b tɩ reega 500 be n yetɩ yaa kũumã ra põog yĩnga la tõnd sẽn yaood woto la tõnd yaool na n dɩk kũ-rãmbã mikame tɩ ra zoe n põogame. Dẽn yaa woto kaseto la bãmb dãmbã me na n kõ zĩ-kãngã. Dẽn procureur na n wilgame tɩ tʋʋm la ninga neda sẽn maana sɩd yaa wẽnga bala b sã n na n ges zab laasẽ wã yaa neb la nins sẽn be beene wã sã wa mikame tɩ b tɩ maana kaalem pa b rogdbã n da segd n gese yel-kãensã yelle tɩ bala yaa goos neemã wã n sõm n gese yel-kãngã yelle la rogdbã b ra pa b segd n yiisi wa kɩ beelle zĩ-kãngã menga n kẽes n boond tɩ dépens pʋgẽ la bãmb yãnesã b gomda zĩ-kãngã tɩ nin-buiidã no-rɛɛsdbã na n zẽ koɛɛmã sã n na n gome ne nedã. Nin-buiidã no-rɛɛsdbã na n wilgame yaa tɩ nedã tõnd datame t'a wilg tõnd kaset sebr sẽn wilgi tɩ yẽnda tɩ raa tɩɩm n na n wa ning kũ-rãmbã tɩ ra sãame. Dẽn b soaka la wotone la neda na n yeelame tɩ sɩda yaa zoe n bas taabã rãmb nengẽ la yẽnda ra tɩɩmã yaa neb sẽn kẽnd n loodẽ dẽn pa neb sẽn yɛs ye. Yẽnda pa tar n boonde tɩ resu n na n wilgi tɩ 41 yẽ sẽn yiis n da tɩɩmã ye tɩ nin-buiidã fãa yaag b noor n getẽ neda. Bala b neem t'a sẽn dabd zĩig ning masã wã pa leb n yaa sɩd zĩigẽ la a sẽn dabd wotone wã ye. La sẽn maan woto wã pʋgẽ yãmb mikame tɩ neda tome na n wa kõ kaseto n na n wilg tɩ neda paa pipi tʋʋm la wotone ye. Bala nin-kãng soabã me na n yeelame tɩ octobre kiiga 2023 yʋʋmdã pʋgã yaa mikame tɩ peyaasã tẽn-tʋmdba neda yembr la tãnsob n soos wẽ pʋga yiisa baab t'a maan kaalem. La a sẽn maan kaalmã wotone wã b na n talla kũumã n wa ne de-duglg tɩ ra yiri wa gãna kũumã roogẽ. La zĩ-kãngã b sẽn wa na n dɩk neda kũumã n loogã nin-kãngã yeelame tɩ rẽnd b yaa 160 la b yaool n dɩk kũumã tɩ bala yẽnda talla n boot tɩ formol n na n vʋdg kũumã sẽn na yɩle t'a ra põoge la rẽnda b regl 160 wã la b yaool n dɩk kũumã. Kaset kãngã me le yiime n na n paase a sẽn maan VDP rãmb nins n ki ba rogdbã tɩ yõ lebg zɩsgmã sã n paase neda zugu. La zĩ-kãngã b na n soaka lame n ges sɩd yaa woto la fo sɩd maan wakat kãng bɩ la neda na n sɩd yeelame tɩ sɩda yẽ pa kɩɩsde gom la ninga b sẽn doglg yẽ na n le paasa yaa yẽnda me tiiri bala yaa tʋʋm yẽnda sẽn tʋme zĩ-kãngã. La wakat kãngã b na n yeelame tõnd ne na n yɛɛla lame t'a maane sebr n kõ tõnd yẽ tõnd yẽ kɩtame t'a maan sebr n kõ tõndo bala 160 wã ka tõe n kɩs wotone yetɩ formol ligdi tɩ tõnd pa tara sebre. La wakat kãngã a yɩ tao-tao ne tʋʋlem ne yãgb maan sebre kõ tõnd rẽnd kɩtame tɩ kaset kãng yɩ vẽenega zĩ-kãngã. La procureur gesame tɩ neda wotone wã sɩd yaa tʋʋmde yaa ned sẽn kell n be kũumã roogẽ yẽ me kell n tũnug ne rẽ n maand b bota affaire dãmba yẽ me baood bũmb n kõta menga. Tɩ bala b sã n na n ges yaa bool rogdbã n yẽ n dees ligd n yetɩ a modgame n na n kogl kũumã tɩ ra sãama. Neda zoe n bee tʋʋm kãng pʋga la b leb n mikame tɩ kũum kogendame boon tɩ cercueil rãmbã neda le kell n kʋʋsdame cercueil rãmbã me zĩ-kãnga tɩ neb la ninsb sẽn wat neb ragdba tɩ yaa sẽn kɩ tɩ wa na n degl kũumã roogẽ wã nin-kãngã soab na n bẽda ne rẽ n tõe n paam n pẽnegba paam n kʋʋsda cercueil rãmbã zĩ-kãngã rẽnda tɩ n wilgi tɩ nin-kãngã soab waame tʋʋmdã pʋgẽ tɩ na n wa maan b sẽn boond tɩ affaire dãmba a tʋʋmdã pʋgã rẽnd yaa wotone la rẽnna dẽnd yaa woto masã tɩ procureur sẽn kelg yɛla fãa n tʋg n tãaga tɛkã procureur me na n waa ne a rẽega b wilgame yaa tɩ b sẽn ges bʋʋda tɛka neda sugr kosg bal la a tar bõosg bala n bõosd nin-buiidã yaafa la a kot bʋʋdbã ra tɩ sẽn rɩ bʋʋdbã sugri a woto ne bala neda ra tar goama n wa n gom goamã fãa n tog n sa wã a pa le tar koɛɛga tɩ yaa maanem sugri maanem sugri yãmb wee maanem sugri tɩ n paa n le saa yaa woto la neda tar goamã roogã pʋgẽ masã yaa woto tɩ sẽn rɩ buudbã yet tɩ wotone wã pa tõe n bas wotone tɩ bala yãmb na n miime sɩbg tãn-kugrã pʋga na n mikame tɩ noe n be beene n gãneg sɩbgr buud fãa sẽn tõe n sɩbge ninsaal wala zĩ-kãngã yaa rɩ tɩ nin-buiidã no-rɛɛsdbã na n wilg tɩ yɛl ninga sẽn dɩk n doglg nedã a pa tol n kɩɩse zĩiba a yembre bala neda me n kõ kaseto sɩd yeelame tɩ yaa tʋʋmde yẽ sɩd reega ligdã a togsa n yɩ to-to me zĩ-kãngã no-koeem pa zĩndi zĩ-kãngã ye yaa rẽnda tɩ b wilgi tɩ bãmb na n maana saagr sɩbgr n dɩk n kõ boon tɩ réquisition la zĩ-kãngã yaa saarã pʋgã b na n wilgame tɩ bãmb kõta la kiis 120 bẽes roogo la sɩbgr yaoodme n ta million yembre n yaa CFA ligdi la a na n yao la yaa noor bãng b sẽn boot tɩ sursis wã la b rɩk n tɩ roglg faa zãnga la bãmb sẽn saaga loogr poor masã na n lebga sẽn rɩ boodbã mens mosã na n togs bãmb dẽega dẽnd sẽn rɩ boodbã bãmb me na n pʋgame sã n ne nin-buiidã no-rɛɛsdbã zĩ-kãngã tɩ bala bãmb me na n kõ b tagsgo tɩ tagsgã kell n tɩ yeke ne bãmb dãmbã tagsgo bãmb me na n yeelame yaa tõnd na n kell n kõ nedã kiis 120 n leb n paas ne sɩbgr yaood million yembre noor bãnga b sẽn boond tɩ sursis wã bãmb me kell n yaasa zĩ-kãngã la b na n kẽng taoor n wilge tõnd sẽn mi bũmb ning bala sẽn wee ning sẽn tõe n paas zĩ-kãngã yaa tɩ f bãnge tɩ kiidbã rogdbã fo sẽn dee ligd ninsbã fãa zãnga fo na n modgame n lebs ligd kãngã tɩ paame n deege yaa wotone la b na n manege dẽnd yaa kɩbɛ kɩta loba Henri Papiya bãmb la tɩ n tũ n kẽ sebr pʋgã yaa Le Pays sebrã pʋgẽ rẽnd bʋʋda baasa wotone sẽn kẽ ne neda tʋʋmdã zugu. D na n kẽnga rõosã aéroport sʋkãngã yẽ raar bɩ Wẽnnaam yaa n sõnga tɩ sɩlga yaa n sig be depuis 2016 bɩ yaa 2017 sẽn sɩng woto tɩ yaa rõosẽ la aéroport rõosẽ la aéroport tɩ b met n tɩ loete aya tɩ tar n tɩ pili rãmbã fãa wa kẽ janvier tɩ ket yaa rõosẽ la aéroport la sʋkãngã yẽ aujourd'hui faso rãmb talla tõnd n lebg n leb be la d mim tɩ masã wã yẽ bĩis na n na n yõka maasa salmã ta tab soaba haya d kẽeda aujourd'hui faso n na n bãng rõosẽ aéroport sɩlg na n yɩkame bɩ pa na n yɩke. Ad yaa kɩbɛ kɩtbã la b bool yã sẽn tũ ne tʋʋm no-kãseng ning sẽn gete dõos n sɩlg yirã tʋʋmdã yele tɩ boond tɩ moade wã rãmba bãmb na n boola kɩbɛ kɩtbã tɩ ba tɩ b tũ taab n kẽnge sɩlg yirã sẽn be dõosẽ wã n tɩ maan kaset ne tʋʋm ninga sẽn be be wã yɩ zaame n talata me wã kiiga rasem 11 la b na n boaalba tɩ b na n zẽk b noor n kẽng yaa babg ninga b sẽn boonde tɩ Plateau central la région wã yaa sẽn na yɩl n tɩ kɩ be ketbã me tɩ lob b nis b toor n ges tʋʋm na n kẽnd to-to la ninga la bãmb me tõog n kõ b tagsg zĩ-kãngã la b ges goos neemã wã nidg pãnga ne pak n taasã nidg pãnga na yɩ tɩ dõos n sɩlg yirã tõog n yɩ sõmã la b rat b tog n yãnde ada Omar Sall yaa n yaa kɩbɛ keta tɩ tõnd na n tũ bãmba n kẽ b sebrã pʋgẽ n tog n bãnge koees n kẽed zĩ-kãngã b wilgame tɩ kɩbɛ ketbã yaa ad b na n paamame tɩ moade wã rãmb na n yãaba tɩ b kẽng sã n ne sɩlg yirã dõosẽ kẽnda yaa tɩ bãmb meng tog n ges tʋʋmdã yaa a bee zĩ bog sẽn kẽed ne sɩlg yikãngã b sẽn manegd to-to ning beene wã bala sã n na n ges burkĩndãmb zamaana b rɩka no-kẽndr na yɩl n tõog n maneg sɩlg yir kãngã t'a yɩ sõmbo t'a tõog n lek ne wala zãma zems raabo la a leb n tõog n yɩ ne la a yɩ zĩiga sẽn tõe n yɩ yaleng sõm la a sẽn tõe n deege sẽn wate dẽnd yaa wotone na n kete tɩ b rɩk no-kẽndr na n tõog n manege sã n ne sɩlg yikãngã wotone la b na n mikame tɩ tʋʋmdã fãa zãn kɛpɩ b sẽn manega sɩlg yi-paalg kãngã ada na n yɩ bũmbu b sẽn na n sɩd tʋm-tʋʋmã fãa zãn kɛpɩ t'a sã n wa yeta saame bɩ mikame tɩ yaa sɩlg yiri n yaa sɩlg yi-kẽengã. Yaa woto tɩ b wilge tɩ b ra segdame tɩ 2024 yʋʋmdã pʋgẽ pipi kiiga yoobã pʋga bɩ b rag n yet tɩ tʋʋmdã fãa sɛɛme ra segd n yɩ wotone. La sã n ne a zĩiga yalmã yaa b sẽn boond tɩ hectare 494 ligd me sẽn da segd n kẽ pʋgẽ tɩ b tõog n wa tʋma t'a tog n sa wã yaa milliard 498 n segda n kẽ pʋgẽ. La sã n ne Zakaria Serge Landolo Seba, bãmb yaa Moade wa directeur général, bãmb na n gomame ne kibɛ ketbã n vẽnege sã n ne yɛl kẽer sẽn kẽer ne sɩlg yirã tʋʋmdã wɛɛngẽ. B wilgame tɩ tʋʋm kãngã b sẽn maanda soabã na n mikame tɩ tʋʋm bɛd-bɛd b sẽn lagm n yõgenege a wila t'a nu sã n ne sɩlg yirã tʋʋmdã pʋgẽ. La b sãn na n ges zĩig ning sẽn tog yaa tʋʋm bɛda fãa n tɩ yɩɩdã koabã pʋgẽ pisoobã tõogame n paame n tʋm zĩ-kãngã. La b leb n wilgame tɩ tʋʋmã sagsa toor-toor b lagm n ninge zĩ-kãngã tɩ na n tõog n tʋma b sãn na n weel yẽme soabã taab n 15. La bãmb 15 vũka fãa zãn kɛ pis n na n tʋma ad yaa goos neemã leb n paas ne a pak n taase yaa bãmb ligdi n na n tõog n tʋm dẽnna. La b sãn ges 14 sã n kɛ to-to wa tʋʋm yaa sẽn senge nuwã me yaa bũmbu b sẽn tõe n yetɩ yẽ me paam n yẽdgame n kẽng taoor tɩ pẽgd wotone. Yaa woto la Moadi wa directeur général la na n kell n togs kibɛ ketbã zĩ-kãngã. La b wilgame tɩ yãmb miime tɩ rũndã rũndã wã zamaanã sẽn lebg to-to la ninga wã kẽna pʋgẽ ne bʋsg lagm n dɩkda sorã n lagm n togd soaya ne sɩlsã wotone. Yaa na yel tɩ b tõog n maan sɩlg yir sẽn yaa sɩlg yi-sõngo, n yaa sɩlg yir sẽn lekd ne zamaan zẽmsã raabo, n yaa sɩlg yir sẽn tõe tɩ sɩls wʋsg tõe n pɩɩda pʋgẽ, n yaa sɩlg yir sẽn mi tɩ yõ-koglg hakɩɩka na n zĩndame. Ad yaa wotone la b ra tɩ bũmb fãa tõog n zĩndi sɩlg yi-kãngã pʋgã. Dẽnd vẽenemã pʋgã b sẽn kõ wotone b na n wilgame tɩ y bãnge tɩ tʋʋm kẽer n lagm n kẽeda pʋgẽ yel bãmb fãa zãn kɛpɩ yaa bũmb sẽn zoe n paam manegre. Ã ne bilgrã pʋgã b na n wilgame soa la nins sẽn na n dɩk n tõog n paam n kẽ sɩlg yirã wotone wã yẽnda yaa bũmb sẽn zoe n paame n tʋme. Y na n leb mikame tɩ zakã pʋgẽ me zĩig sẽn be be sẽn yaa soaya bãmb fãa paama manegre zĩ-kãngã. Sãn le yaa wala koomã me yɛla zĩ-kãng me b tõog n tʋmame yel bãmb me. Sãn leb yaa wala bugmã tʋʋma tõog n tʋm tɩ vẽenemã wa bee zĩigẽ wã zĩ-kãng me tʋʋmã fãa zãn kɛ pɩ lagm n tõogame n leb n tʋme. Y na n le bãngame tɩ sɩlg yire zĩig yalem sẽn ta wotone tɩ b na n dɩka n maan sɩlg yire yãmb na n mikame tɩ neb yaool n da zĩ beene tɩ nin-bãmb dãmbã b sõmba me n ges tɩ b tõog n paam zĩig sẽn tog n zĩndi bɩ y bãng tɩ tʋʋm bãmb fãa zãn kɛp yaa tʋʋm sẽn zoe n sa bala b tõe n yeelame tɩ yel bãmb fãa zãn kɛp y paamã manegre zĩ-kãngã. La b na n kell n kẽngã taoore n na n wilg tɩ bũmb ning sẽn ket moasã yaa tɩ yʋʋm kãngã b na n tõogame n modge tɩ biro rãmb nins sẽn lagm n na n zĩnd fãa ne zakãngã pʋgẽ yaa sɩlg yirã zakã pʋga lebga yẽ tʋʋmdã la b na n tõoge n tʋm masã. La b leb n wilg yam tɩ tʋʋm sẽn leb n ket tɩ b na n tõog n manege yaa zĩig la ninga sɩlgã sẽn sigr la a yɩkd n zĩig ninga yaa zĩ-kãngã me manesgo n na n ket n be zĩ-kãngã. Dẽn yaa zĩ-kãngã b sẽn boond tɩ piste d'atterrissage décollage yaa wotone la tɩ tɩ zĩig la ning sɩlgã a sẽn yɩkd zĩig ninga la a sigd zĩig ninga yẽnda manesgame n na n ket tɩ b na n tõog n tʋme. Dẽnd b goamã pʋgã b na n kell n kõ vẽenem n wilgi d ra zoe n gesa tʋʋmdã marsã kiiga 2024 a ra sẽn 15 la na n mikame tɩ sasa kãngã b sã n mag tʋʋmdã koabã pʋgẽ 29 fãa ra zoe n kẽeme zĩ-kãngã. La da wilgame tɩ 2019 yʋʋmde a rag n yaa wakatɛ tɩ da na n modg t'a pipi vũkã tõog n sa zĩ-kãngã na yel n tɩ tʋʋmdã fãa tõoge n kẽng taoore. Dẽnd b na n kell wilgame tɩ sɩlgã sigba zĩiga la sẽn yɩkd zĩig la ninga wã yãmb na n yãame tɩ be me yaa tʋʋm sẽn yaa tʋʋm kẽngã na n sɩd tʋm beene tɩ sɩlgã sã wa tõod na n sigda na n mikame tɩ yaa zĩig sẽn sɩd maan tɩ yaa koglg zĩiga zĩig sẽn yaa sõmbo tɩ sɩlgã tõe n sigd beene la a yɛgda rẽnda tɩ tɩ sɩls nins sẽn na n watbã na n yɩ wotone. La b leb n wilgame tɩ zĩig ninga sɩlgã sẽn sigd la a yɛgd zĩig ninga wã b leb n wilgame tɩ b sãn ges wala woglmã tolg n maana lame t'a na n yɩ n boonde tɩ kilomɛtrã tãab la pʋsʋka. Y na n leb n mikame tɩ b boond t'a largɛɛrã zĩigẽ yẽnda yaa mɛtr 15 la rẽnna. Dẽn yaa wotone la b na n kõ vẽenem sẽn kẽede ne wala dao sẽn sɩlg yirã tʋʋmdã wɛɛngẽ. Ad yaa Omar Sal yaa kibɛ ket n tũ aujourd'hui o faso n tɩ gʋlse tɩ bɩ sebrã pʋgẽ tɩ ra rɩk n pʋɩt ne yãmba. D na n tũ taab ne Shamir moos sãafo ne sɩd wa kiba kɩtbã n kẽng zab laagẽ wã tɩ bata yõ tẽngã pak bugum hali tɩ bugmã tall pãnga. B yeelame tɩ Burkina Faso sodaasã sẽn lagme ne wala sodaas nins sẽn be bĩng ne sɩlsã, b ket n kẽngda taoore na yɩl n tõog n zab n tõog n deege Burkina Faso tẽn-gõngã fãa gill kɛpɩ baa ne zu-loees buud toor-toore ne bẽds buud toor-toor bɛ wa sẽn maandã, a pa gɩdg sodaasã tɩ b tʋm b tʋʋm ye. Rẽnd kɩtame tɩ me wã kiuurã sẽn 61 2024 yʋʋmdã, y na n gũus n gesame tɩ bataillon marche tẽnga, bãmb na n yãasã ne tãnsoben-soodsã sẽn dɩk taab ne moto rãmba n be leb-noogo soolmẽ wã. Leb-noogã me yaa wa yugẽ ne tɩ ta wʋsʋka zĩig pʋgẽ wã, bataillon wã na n kell n yãka yam wotone na n pʋgba n tɩ pak bugum motone la tãnsoben-soodsã na n zoeeme n bas b moto rãmbã la b zoe n bas rũms nins b sẽn da zu wã a ne b teeda taaba. Badaare na n mikame tɩ sɩlsã me leb n paame n yãasã ne tãnsoben-soods na-sũmbu soolmẽ wã sẽn be sãnem-boka yembr pʋga, la b bee be ne masin dãmba, masin dãmb nins n boond tɩ chargeur rãmbã, pelleteuse, aya tractopelle dãmba, leb n paas masin dãmbã taab n tuud sãnem beene n dat n yãk sã ne wala sãnema. La yeelame tɩ yaa wotone tɩ nin-kãensã rãmba wa n bãngame tɩ yaa wẽnga n wat b zugu tɩ b na n wilg t'a tao ne tʋʋlem ne masin dãmbã n bao zĩig n solge la ay rẽ tɩ yaa bʋko tɩ wakat kãngã tɩ yĩngr sodaasã masã na n tʋma bɔm dãmba tɩ na n kell n ta n tĩims b zugu wotone n kell n halk-ba bãmb ne b masin dãmbã fãa yil kɛpɩ sãnemã zĩig n beene. B yeelame t'a vẽk n beoogame me wã kiuurã sẽn 14 2024 yʋʋmdã, y na n mikame tɩ service de renseignement wã na n wʋmame tɩ tãnsoben-soodse n be sey tẽngã sɛɛgẽ wã. Dẽn b sɩd maana gũusg n ges tɩ sɩlsã na n yɛgn na n maan gũusgo. B maan gũusgã, b sɩd mikame tɩ b sɩd zama taab wotone n be sã ne wala sey tẽngã noorẽ wã zabr wakat a naas sasa. Yaa wakat kãngã la yĩngr sodaasã masã na n bas bug-vɩlemse tɩ na n sig b zutu n na yɩl n tõog n yals b kẽnda wotone. Yaa wakat kãngã la tẽng sodaasã masã na n lebg n pʋgba aya n tabs neb nins sẽn da põsb n zoe tõ wã, n tabs bãmb yembre yembr n baase. La centre est wã Burkina Faso ka ne bãng n sɛ tɩ bɛoɔ me leb n kẽ sʋke sẽn leb n yik n na n dãmb beene. Yaa wotone tɩ sodaasã sul ninga sẽn be sudgi wã na n gũus n gesame tɩ me wã kiuurã sẽn piila wa 2024 yʋʋmdã n pa yɩt kilomɛtrã yoobe ne bãmb sẽn bɩ wã, tãnsoben-soodsã maneg n tigsa taab n be tɩ kẽeng tẽngre. Yaa wotone tɩ b sɩd na n togs sɩlsã rãmba, sɩlsã me na n yik n sɩd maan gũusg n miki tɩ nin-kãensã rãmb sɩd bee tɩɩsã tẽngr wotone n gãe. Yaa wakat kãngã la b na n tʋm misil dãmba tɩ kell n sig b zug wotone. Wakat ninga kẽedbã sẽn wa n dɩt ne bugmã wotone wã, rẽ tɩ zoɛtbã sẽn zot n dat n põsg b yẽwã, bãmb me na n sega sodaasã tẽngã tɩ bãmb me na n yãgsdba feoosd b yembre yembr wotone. Yeelame tɩ tẽn-gãan bãn dãmbã sẽn be sudgi wã na n kell n kẽ zĩigã pʋgẽ beene n kell n halg tãnsoben-soodsã wotone la b rees b teeda buud toor-toore. Teed kẽer menga la b rag n nan pa paama n dɩk n maan baa fɩ n tʋm menga tɩ b rees b fãa gil kɛpɩ. B sẽn wa lebg n wa wã, nin-buiidã sɩd yiime n na n kaasba la pẽgba wotone. La yeelame tɩ me wã kiuurã sẽn 14 daare, tãnsoben-soodsã b sɩd waa sõor ka tɛka n wa taa n na n kẽ sã n ne ko-sʋka sodaasã zakã. La sodaasã me yikame n tɩ b na n lebs b poorẽ wakat kãngã. Yẽnd sodaasã ne see tẽngã bõnd sẽgdga VDP rãmbã a ne détachement sẽn be ko-sʋkã, b na n pʋga tãnsoben-soodsã masã n na n digba. Yaa wakat kãngã la b na n kell n zoe wotone. B yeelame tɩ b sẽn wa n ta wotone wã, y na n mikame tɩ sɩlsame na n wa n yãblame tɩ b kell n tong woto gũnun n zot n kẽer sã ne Djibo sẽnse. Yaa wakat kãngã la sɩlsame na n kell n yals b zoeesã wotone n ning b misilli tɩ b kell n pa bugmã pʋgẽ wotone. Yeelame tɩ tẽn-gãan bãn dãmbã maneg n tʋmame tʋʋm sõngo sã ne wala wakat kãngã wotone tɩ b nedgame tɩ tãnsoben-soodsã wʋsgã fãa yil kɛpɩ kell n pa yellã pʋga. Million rãmba tɩg n goma tõnd rõosẽ aéroport me yelle. Yaa Le Quotidien kiba kɩtbã sẽn mi n tigis taab tɩ b boond tɩ million wã, b goma aéroport yelle. Sã sɩda masã wã yẽ daar bɩ a yaa n yɩk la million rãmb gomame d na n tũ taab n kẽ Le Quotidien sebrã pʋgã. B yeelame tɩ kaoosdme a yeenda pa ye, yeelame tɩ yel-bũnda la wotone. B yeelame tɩ yʋʋm ka tɛka na maasem sẽn zĩndi tɩ sãmbã zĩndi sã n ne sɩlg yiri b sẽn me tɩ wagdg ne dõosẽ wã la mosã wã wẽnda wa paama pems paalga t'a tʋʋmda kẽnda wala sẽn zemse. B yeelame tɩ tẽeb kãseng sɩd beeme tɩ yãmb sã n sɩd taa n gese zĩigã sẽn be neng ninga wã. Tɩ directeur général ninga sẽn yɛta dõosã aéroport tʋʋma yella Zakaria Seba. Talla sɛka ne kiba tɩ d ba na n kẽng n tɩg n kaage zĩiga beene la bãmb wilgame tɩ pipi sɩlgã na n wa tõog n yɩkame kala 2025 yʋʋmda sɛɛb bala. Ade yãnd wata ne tẽebo n kõtẽ sã n ne nebã fãa gil tɩ pes n data tẽebo sã n yaa ne projet kãngã sẽn yaa tʋʋm kãsem woto n kõ Burkina Faso. Yeelame tɩ yellã a wa n tɩg n wẽnemdame kẽngã a zĩ-sõngẽ tɩ yãmb miime tɩ yãnd yaa tʋʋmde a wakata sẽn yaa n kaoose t'a yaa maan na-maasem wʋsgo tɩ kɩɩs taabã yɩ wʋsgo tɩ zu-loeesã yɩ wʋsgo dẽn ned ninga sẽn wa n tɩ kẽesa toogo yaa tɩ la y masã t'a tʋme yaa rẽ me la tẽng Burkina Faso tẽngã taoor dãmb sẽn yãk yam masã n yet tɩ rẽndame tɩ bãmb waooge pʋlms nins bãmb sẽn pʋlmã. Yãmb miime tɩ b ra rɩka tʋʋmdã n kõ maan nug tikri ne fãnes tẽngã société yemba tɩ b na n tʋme sã n yaa ne rõosẽ bõn aéroport a dõosẽ la gouvernement reega tʋʋmda gilli yetɩ bãmb pa sak août kiu 2023 yʋʋmdã mik tɩ b n dagsda maan nug tigsga yɛl wʋsg n pa be beene n be beene n pa zemse rẽ me kɩtame tɩ b na n demse yaa rẽ wã ne tɩ b reege sã n yaa ne tʋʋmda nasaar dãmbã nugu la b yeelame tɩ tʋʋm kãngã kɩtame tɩ b lebgã n na n tall tʋʋmdã n kẽng so-sõng zugu n lebg n wa ne pems paalga tɩ na n kẽ sã n yaa ne tʋʋmdã pʋga y sã n ta n gese tʋʋmdã sɩd kẽngã taoore sã n yaa ne yaoolem kiisa wotone wã tɩ sɩd tar pẽk wʋsgo y sã n ta n mikdame tɩ tʋʋmã fãa gil tɩ pɩ tʋmame tɩ y sã n na n mag koabg pʋga 29 fãa gil tɩ pɩ maaname sã n ne marsã kiuga 2024 yʋʋmda wotone b sẽn ta n maga yeelame tɩ yãonde yaa tʋʋm kãsenga meebo sẽn na n yaa me modɛl paalga na n tũnug sã n ne wala na kẽnda wa sẽn gãneg ãndũnĩ wã pʋgẽ sɩlg yiri sõm-sõmba yɛɛ to-to wã rẽ me na n leb n kɩtame tɩ b kɩta sɩlg yir wogdg sẽn lebg waga taam sẽn lebg sẽkã yẽ me na n kɩtame tɩ nebã fãa gil tɩ pɩ lebg n vɩlemd b neng n tees beene yẽ me na n leb n kɩtame tɩ arzɛka kẽng nengã to la arzɛka me a leb n sõnge a yaa ne wala gilg n ges yel-soalmã yelle ne leoobgã buud toor-toore a na n sõnga ne zĩ-kãngã fãa gil tɩ pɩ d tõe me n sɩd pẽge sã n yaa ne yam yãk kãngã ne yam yãk paalga woto b sẽn maana tɩ bũmb ning sẽn be be n tar yõodẽ wã tɩ yɩɩdã yaa tɩ d kell n pukd nif sõma n gese tʋʋmã sẽn tʋmdã n na yɩl n tõog n bãng tɩ tʋʋm ninga b sẽn tʋmda yaa tʋʋma sẽn na n yɩ tʋʋm sõmse rẽndame tɩ sãntɩ wã tʋʋmdã sẽn sɩng wotone wã yãmb mengã miime t'a maana na-maasem noor ka tɛka la b pa sõmba leb n bas tɩ na-maasem leb n zĩnd tʋʋm kãngã pʋgẽ yɛse t'a yaa bũmb sẽn kisi d pa le tõe n base tɩ b tʋm tʋʋmdame tɩ pa tʋʋm sõng ye n wa rɩk sã ne tʋʋmdã n taase tɩ tʋʋmdã yaool n yaa tʋʋm sẽn n tʋme tɩ yaa tʋʋm yooke tɩ yãmb miime t'a sɩlg yir meeb yaa tara na-kẽndr sẽn gãnege pa yik n kẽng n tɩ me rota bala la pãb zĩiga bal sɩlga sẽn na n sigd la a yɩkdẽ wã bala pa yẽ bal la sɩlga zaka meebe bũmb ning sẽn be be tɩ tar yõodẽ wã tɩ yɩɩd yaa tɩ sɩlga yirã sẽn na n me wã fãa gil tɩ bɩ tʋʋm noy nins fãa sẽn na n zĩnda beene wã yaa tõog n yɩ tʋʋm noy ninsã sẽn na n zems wala b sẽn gãneg noy ninsã tɩ sake ne nin-buiidã sẽn na n wa tɩg n kẽ a sɩlg yir yetɩ b na n maana so-togsã fãa gil tɩ wã Burkina Faso ratame yaa tɩ meebã woto buud sã n na n me bɩ yaa meeb sẽn na n yɩ me sõngo n tũ wala na-kẽndrã sẽn gãneg to-to wã tɩ yẽ me a na n yɩ yidgr a kɩɩk n kõ tẽngã donc sã n sɩlg yirã yaa a yaa makre sẽn yaa mak sõng Burkina Faso kaane Burkina Faso sɩd datame tɩ sɩlg yiri sẽn yaa woto tɩ rũndã wũndã y mengã miime tɩ yɛla fãa gil tɩ yaa vẽense bũmb ning sẽn yaa toogo yaa bũmba fãa yaa sɩngrã la yɩl n tõog n sɩnga sã n tõog n sɩng bɩ modg n kẽng taoor n nisg pãnga n tõog n baase yaa rẽ me n kɩt tɩ tẽngã taoor dãmb yik n kã taab nusi tɩ ned fãa ninga a toogo n na yɩl n kɩt b tus neb fãa gil kɛp sẽn be tʋʋm kãngã pʋgẽ wã tɩ b sɩd tʋʋmd rũndã rũndã tɩ tʋʋmdã tar pẽka la tar n na pẽge ned wakat taamã masã tɩ d kell n dĩ vitesse n dĩ accélérateur tɩ vitesse kẽngẽ tɩ tõog n paam n tɩg n ta sã n yaa ne zĩig ninga sẽn na n ta wã tɩ sãn tɩ wa pid zãng fasi tɩ a lebg wala tõnd sẽn datã na yɩl n kɩt t'a tall yõod n kõ Burkina Faso rãmba kala 2025 tɩ tʋʋmdã sã wã na n tɩg n tɩʋse. Samna t'a tab soaba tɩ yɛla le pays tɩ b sẽn boond tɩ assise yẽne sẽn nuk woto tɩ goamã lebg zũna yẽ wã soaba yãka yam n na n gʋls sebre yaa ãn la yẽ soaba salmã t'a tab soaba. Yaa Angele Bakob yaa inspecteur n da be korengã pʋgẽ b rɩka vʋʋsgo la boola Burkina Faso kambã zãng yaa tɩ b gã taab nusi n na yɩl n tɩ assise nationale la sẽn na n maana bɩ a tõog n yɩ laafɩ n tɩ rʋk laafɩ la nebã fãa kẽes b toog zĩ-kãngã tɩ yaa tẽngã vɩɩm yelle la ada yaa me kɩɩga rasem 15 ne rasem 17 la tigs bãmba. Na n maane b wilgame tɩ yaa so-kãngã yaa n yaa sor Burkina Faso rãmb sẽn tõe n togs b tagsgo la b wilg b raab ne b tẽngã la b tuk soɛs n na n sõnge Burkina Faso zamaana t'a kẽng taoore. La sebra gʋlsa lame t'a le be Le Pays sebra pʋgẽ neng pii zĩigẽ d na n tag n dɩka kiba kãng sẽn yaa bãmb sebra b sẽn gʋls n kõ wã n taas yãmba sebr f maan n yɩ tɩ boond tɩ déclaration pʋga la b sẽn goma. B wilgame yaa hali septembre kiiga rasem pistã 2022 wã yʋʋmde la d na n yẽ tɩ kom-bɩɩb sẽn yaa officier rãmba yãk yam n na n deeg naamã Burkina Faso n dɩk yɛla n ning b nugẽ n na yele n tõog n lebg n wa ne Burkina Faso so-sõng ning pʋgã sẽn da segd n dɩke tɩ Burkina Faso zamaana tõog n gãan laafɩ. Yaa re la d na n yã tɩ soda bãmba sẽn yaa kom-bɩɩba b taoor soab yaa capitaine Ibrahim Traoré tɩ b na n wa n na n dee yɛla b nusẽ sɩd na n tʋme n yet tɩ b na n tʋmame tɩ tẽngã paam yõ-koglg ninga a sẽn da tara hakɩɩk n lebg n wa la b na n tʋmame tɩ tẽngã yidge. Dẽnd yaa rẽ tɩ tõnd na n yẽ tɩ b sẽn dee tẽngã woto wã b na n sɩd tʋmame n lebs sã yaa ne Burkina Faso sora pʋga tɩ nebã tʋʋmd n getẽ. La d octobre kiirã n 14 ne rasem 15 2022 wã yʋʋmde Burkina Faso nin-buiidã sɩd n yãasame n na n sɩd rɩk tẽngã n sɩd ning b nug n zãnga n na yel n tɩ b tõoge n tõog tɩ laafɩ lebg n wa Burkindãmb zamaana tɩ tẽngã tõog n lebg n yɩ noogo la Burkina Faso tõog n yidge. La b sẽn dee naamã tɛka Burkina Faso nin-buiidã paama tẽeb zĩ-kãngã. B paama tẽebo tɩ yam la nin sodaas bãmba sẽn wa ne n na n tall n tʋme tẽngã yĩngã a yaa yam tɩ b sẽn yãka soab n los fãa nin-buiidã pẽgdame zĩ-kãngã. Yaa rẽ tɩ d sã n na n yẽ yaa sẽn tũud neb tʋʋmde n wa n tol n tɩ ket tɩ nebã wa rɩke capitaine Ibrahim Traoré n na n wilg t'a Thomas Sankara vʋʋgame bala neb kẽere tolg n yeela woto. La yaa sẽn tũ neb tʋʋmdã yĩng me n kete tɩ b ra yet wotone. Tõnd segdame n bãnge tɩ soaamba a zoetame ba tɩ tõnd sã n pa nong soaam sõmbo a sã n zoet n bɩ togse tɩ soaam zoetame. Capitaine Ibrahim Traoré sẽn dee naamã tɛka b lebg n kõ Burkina-be rãmbã ziir le ninga n yaa ziir hakɩɩka b sẽn segd n tall b vɩɩmã pʋgẽ wã. Yaa ziir ne bʋsg n da ka le tara tɩ kẽer menga Burkinda meng ra tolg n loog n basba la capitaine na waoongã ne pʋʋrẽ rãmbã tɛka mikame tɩ neb kẽer lebg n paama ziir kãngã rẽndã pʋga. B leb n tʋma me n na n ket tɩ Burkina Faso zug roog yaa tɩ nin-buiidã fãa sẽn da tar waoor ninga ne Burkina Faso wã waoor kãng lebg n le sigdame Burkina Faso rãmba zugu. Soog n mengã wɛɛngẽ me b le modgame n tõog n tʋm zĩ-kãngã n na yel n tɩ Burkina Faso zãma zems rãmb bãnge t'a yaa tẽng sẽn soa a menga la a yaa tẽng sẽn tʋm ne n me sẽn dabd zĩig la ninga. Sã n leb n ges zĩ-kãng me capitaine na ne poorẽ dãmbã tʋʋm na kõ wagdg rãmb la Burkina Faso zãnga tɩ b tõog n bãnge nong taab sẽn dat n yɛɛlg zãnga gã taab nus n dat n yeelg zãnga sõng-sõng taaba ne yam loees taoor kẽnde Burkina Faso rãmb lebg n kẽ pʋgẽ zĩ-kãngã. Yõ-koglgã zĩigẽ me sɩd modgame b sɩd tʋmame tɩ bala wakat ra wa n beeme tɩ d ra pa mi Burkina Faso yella sẽn lengd n dabd zĩig ninga wã a na n wa tɩ yãasa zĩ-bʋgo. La capitaine na ne poorẽ dãmbã waoong tɛka na n mikame tɩ Burkina Faso rãmb yam na n gãandame zĩ-kãngã. Bala b rɩka no-kẽndr yaa no-kẽnd sõma n na n kɩt tɩ tãsb n soosa bee ne a noor fãa sẽn da tʋmd n kẽes tẽngã nin-buiid rabeemã tãsb n soosa lebga rabeemã pʋg la bãmb be pa leb n yaa nin-buiidã zĩ-kãngẽ. Yaa rẽ tɩ d sã n na n gese n kell ne sodaarã tʋʋmdã wɛɛngẽ capitaine na ne poorẽ dãmbã kẽebe n manes yɛl n paase la b leb n lugl sula sẽn yaa sodaas sula tɩ b na n tolg n gãmb Burkina Faso n vɩɩsã a naasã hali tɩ bũmb pa le tõe n maane tɩ b pa bãnge a võor yɛse n yei. Capitaine Ibrahim Traoré b kẽer larme wã pʋgẽ n yõgeneg yɛl beene n na n wa neb sẽn boond tɩ bataillon d'intervention rapide dãmb b sẽn boond tɩ biid dãmba tɩ b na n tolg n tẽeg n maan gãn-gãmbr zãng n gãmb tẽngã gilli n tõog n ges yõ-koglgã yelle zĩ-kãngã. Bãmb ne poorẽ dãmbã le tʋmame tɩ Burkina Faso sodaas na n paame zab teedo paam n tõog n tʋm b tʋʋmdã. Yaa rẽ tɩ sã n dɩk n gese boond tɩ drone dãmba bugraado mobilsi bõn-kẽnd toor-toor tũume n kẽ n na n sõnge yõ-koglgã wɛɛngẽ. B wilgame tɩ Burkina Faso na paam laafɩ wa sɩda rũndã rũnnã b tõe n yeelame tɩ zĩ-kãngã bũmb yẽdga a zĩigẽ tɩ bala pĩnda ra ka wotone ye. Nin-buiidã rag n pa le tar b sẽn na n dɩk b nengã n tog n tees zĩig ning ye tɩ bala b sã n na n ges tãsb n soosa bee ne a noor fãa kibe wã pʋgã sã n da kelgdẽ a ra kõ tara beem zĩ-kãngã ale tɩ b ra tol n wa paam pãnga tɩ d na n mik tɩ tẽn-tɛmã kẽer pʋgã b sɩd da kẽed n maanda sãang wʋsgo zĩis kẽer mengã kʋl-bee nabrã sɩnga la kãsb n sãamne wã fãa ra yaa sẽn wilg tɩ b ra tara pãnga la kapitɛn na ne a poorẽ dãmbã waoong tɛka sɩda d tõe n yeelame tɩ yel-kãngã leba poorẽ a leba poorẽ tɩ bõe b tolg n kɩtame tɩ Burkina Faso zĩis wʋsgo sodaas na n tilemd n tolg n maan gãn-gãmbr zãng n gãbg tẽngã sẽn na n yelẽ tɩ nin-bãmb ra le paam weer n tʋm b tʋʋmdã ye. Yaa rẽ n kɩtɩ tɩ kapitɛnã ne poorẽ dãmbã na n wa ne bataillon d'intervention rapide dãmbã b sẽn boond tɩ bii dãmbã tɩ na n tolg n gũbg tẽngã wotone tɩ b paam n tõog n za tẽngã tɩ laafɩ kẽ. Yaa zĩ-kãng me la d na n miki tɩ sodaasã ra mib tʋʋmde la tʋʋm teer kabe na n kɩtame tɩ kapitɛn na ne poorẽ dãmbã na n yik n tʋm zĩ-kãngã n na n yɩl n tɩ b tõog n paam tʋʋm teer sõmbo tɩ sodaasã tõoge n paame. Burkina Faso tẽng kambã sẽn dat tɩ Burkina Faso ne laafɩ wã b yik n fooga kalle na n yã tẽngã zãadba neb kũun la sẽn kelle tɩ b sɩd na n tõoge n paam teed n paas n na n kõt n sodaasã. Yaa zĩ-kãngã tɩ d na n yã tɩ drone dãmb na n kẽeme tõnd tẽngã, d na n yãame tɩ bugraad kẽeme tõnd tẽngã, d yãame tɩ bõn-kẽndã toor-toore kẽeme tõnd tẽngã. Wã fãa kɩtame yaa tɩ larme wã n da segd n paam pãng ninga tɩ tusame tɩ pãn-kãng na n kẽng tao-tao n tõog n yɩ pãnga sẽn na n sõnge Burkina Faso rãmbã. Dẽnd rabeemã sẽn da tar nin-buiidã tɩ b pa mi raar bʋg la tãnsoab n soosã na n tolg n yãmb tẽngã rabeem kãng na n yiime nin-buiidã nengẽ lebg n kẽnge tãnsoab n soosã nengẽ tɩ d pẽgd Wẽnd la d pʋʋsd Wẽnd barka ne nin-bãmbã waoongã la tʋʋmdã sẽn yɩ to-to ninga. D sã n na n leb n ges rẽ pʋgẽ me kapitɛn na ne a poorẽ dãmbã waoongã tɛka na n kɩtame tɩ faransɛ n da tar nug-tikr ne Burkina Faso tɩ nug-tik bãmba kɩ tɩ tõnd na n be farẽ wã n vũnum dãar fãa n pa tõe n yikã kapitɛn na ne a poorẽ dãmbã sẽn wa wa yeelame tɩ rẽ pa tõe rẽ na n kɩtame tɩ b na n yiki n na n teem yɛla zĩ-kãngã. Yaa rẽ tɩ b teem yɛla pʋgẽ me b leb n yõga zood ne tẽmsã taab n paase n na n sõng Burkina Faso t'a tõog n yẽege. D sã n ges wala risi yaa tẽngã b sẽn wẽnemd b neng n sɩd na n delle n naag n sɩd tʋme Burkina Faso neer yĩnga n na yɩ tɩ Burkina Faso soog n meng hakɩɩka tõog n sɩd yɩ la a tõog n kẽngã Burkina Faso na n naagame n yɩ sã yaa ne CEDEAO wã sullã pʋgã yẽ me yɩ vẽenega tɩ nin-buiidã yãnde. B leb n naagame Niger ne Mali tɩ b na n luglgi sã ne AES me tɩ yẽ me yaa bũmbo d sẽn leb n yãtẽ tɩ yaa vẽenega. Dẽn transition wã naaba yaa ne poorẽ dãmbã sẽn wa wa waame tɩ na n sɩd n modge tɩ Burkina Faso lebg tẽng sẽn na n soa a meng hakɩɩka n na n yɩ tẽng tẽmsã taabã sẽn na n waooge n na n yɩ tẽng rɩtel sẽn na n seke n na n yɩ tẽng yõ-koglg sẽn na n zĩndi n na n yɩ tẽnga laafɩ na tõog n zĩndi. Yaa rẽ tɩ d sã n ges kapitɛn na ne poorẽ dãmbã tʋʋmdã b yikame n lɩk n na n ges zĩig ning Burkina Faso sẽn tɩɩgẽ wã n tõog n tog n tʋm zĩ-kãngã tɩ Burkina Faso sɩd tõog n yidge kooba la gʋʋlgã zĩigẽ b pa yĩme zĩ-kãngẽ. Yaa rẽ tɩ tõnd sã n yẽ tɩ tẽng sã wã be zabr pʋgẽ tɩ zabrã zabd n tɩ tʋʋm tʋmne wilgdame tɩ b rãmbã sɩd tara yam sõng la tʋʋm meng hakɩɩk raabo yaa rẽ n kɩt tɩ rẽnda tõe n pa rẽ y mi tara yaa toogo la baa ne zabrã sẽn be wã fãa wã yãmb na n mikame tɩ tʋʋm bɛd ket n tʋmdame dat n fãa tẽngã rẽnda yaa bõe. D sã n na n ges wala koobã pʋgẽ yaa na yɩ tɩ rɩt la sekã tẽngã taoor dãmb yikame n sɩd na n ges n tʋme zĩ-kãngã wɛɛngẽ. Yaa rẽ tɩ d sã n na n ges b tolg waa ne tʋʋmde tɩ tʋʋm kãng na n ges kooba la gʋʋlgã la koom n bõn-vuiili wã yelle n na yɩl n tɩ yẽnda tõog n yɩ sõmbo tɩ Burkina Faso rãmb tõog n paam rɩt la tɩ ãdem-biis sã n dɩta pʋgẽ pide a zugã tõe n tagsame tõog n tʋme tʋʋm sẽn na n maneg a tẽngã. Yaa zĩ-kãng tɩ d sã n ges n pa kaoose d paama sã ne masin koodg wotone n na n ta bãmb kobs nu tɩ na n tõog n sõng zĩ-kãngã rẽ me b le rɩka no-kẽndr me t'a na n tõog n tʋm n sõng nin-buiidã zaalem t'a na n yɩ bũmb yaa sõmbo wẽn-pɛka be n yɩɩda zĩ-kãngã ye. Sɩda yaa mam lebga bi-kãsengame yaa nin-kẽema la mam sã n na n ges yɛl-sõma wo yɛl-sõma kapitɛn na ne poorẽ dãmbã sẽn maana m sã n na n pa zĩ-kãngã n na n gʋlse sɛba nemsã fãa na n pidame tɩ yaa mam goamã yenge n na n kʋʋga koɛɛ zĩ-kãngã n tõoge n togs yãmb tɩ yãmb sẽn yãk n kõ la wotone sãn pa rẽ waooga kapitɛn na ne a poorẽ dãmb sẽn tʋme n kõ tẽngã. Yaa rẽ tɩ tõnd dat kaa ne n wilg yaa. Sɩngrã capitaine na sẽn wa n sɩngda goamã wakat ne a poorẽ dãmbã neb kẽer da sãmdame tɩ yaa gom n bas noore la b rãmbã bãnga tao-tao tɩ pa wotone bala capitaine na sã n wa yet tɩ b na n maana bũmbu ka kaoosde la ya mik tɩ bõn-kãng maaname n pidsi ka rat n yet tɩ yaa pɛgb bal la tõnd baood n dat n wẽb nu-pak ye pa rẽnda ye soaam sã n zoet n bɩ bãnge tɩ soaam zoeesã yaa tɩrga soaam zoeesã y segd n bãngame ba tɩ y pa noanga yaa rẽnda n ket yaa tɩ mam togsd wotone tɩ y ne yɛla me yaa vẽenega sãn paam pa rat n yãa soaba n yet t'a pa ne sãn pa rẽ y neeme tɩ yaa vẽenega koom koglg la ning sẽn yaa Burkina Faso koom koglga yaa a sẽn da leng n tog n yɛs koɛɛngẽ wã n pa le tõe n kẽna capitaine na ne a poorẽ dãmbã waame lebg n talla n doglg koomã zugu t'a be beene n kẽnda kẽnd tɩ zu-loɛɛg ka be dẽnd yʋʋmã yiib pʋgẽ tɩ b sã n tõog n tʋm woto yaa d tag sẽn ges b sã n paam weer n na n tʋme tõog n sõng Burkina Faso yaa b tʋʋmdã na n taame nembogo yaa rẽ n kɩt tɩ mam dat kaa ne n wilge d segdame n leb n paam zu-noogo tɩ Burkina Faso tẽn-koamã yiki bala y paama sore tɩ so-kãngã na n kɩt tɩ y tõe n kõ tagsg y tẽngã zãab wɛɛngẽ bɩ ges n dɩk tags sõngo zĩ-kãngã ned pa baood n legl yã n kẽng zĩiga yembre yaa yãmb meng n na n maan yam yãkre la yãmb n get n sõmbe zĩ-kãngã tõnd yãmb tɩ me ki rãmb 63, rãmb 15 ne rãmb 13 tɩ ges bɛd n na n maane n paam n tõog n tuk soɛ la ninsã yaa soɛ-bɛda n na n sõng tõnd tẽngã t'a yi beoog neere a na n sõng tõnd tẽngã t'a tõog n yɩ sõma yaa zĩ-kãngã la tõnd pa segd n bas tɩ yẽrge tõnd segdame tɩ zĩ-kãngã tõnd sẽn na n dɩk no-niisã wa ra wa sãam tõnd beoogo tõnd na n dɩk no-niisã wa ra wa nama tõnd bee Burkina Faso rãmbã bãng tɩ yaa tõnd mense n yaa Burkina Faso tẽn-kambã na n naag taab Burkina Faso na yɩ neer beoogã tõnd n na n naag taab n tõog n tʋme tɩ tʋʋm ninga sẽn na n tʋma soog meng hakɩɩka zĩndi tõnd na n naag taab n tʋme tɩ Burkina Faso bee neerã tõog n kẽng taoore tɩ yaab rãmbã la saamdãmbã yik n moamoab ninga tɩ Burkina Faso pa menema tõnd me tõog n tʋm n basd ned koamba la ned yagense yaa rɩ tɩ mam data tɩ y naag taab n yik tɩ wakat kãngã yaa wakato ned fãa sẽn segd n yike n naag tẽngã taoor dãmb n yãas zĩ-yãnga tɩ d naag taab n tʋme tẽngã yĩnga tõnd segdame tɩ tõnd tʋʋmdã wilg bɛɛba tɩ tõnd rɩka sor sẽn yaa so-paalgmã sã n na n tʋme tẽngã yĩnga tõnd le segdame n dɩk no-kẽndr n tõog n tʋm n tõog n wilg zamaanã tẽmsã taabã rãmba tɩ b bãng tɩ Burkina Faso rãmb sẽn yik b yikrã yaa b tẽngã bee vɩɩm yell n be b nugẽ masã pa na n le bas tɩ ned yɩ zĩiga toog wã wilgi tõnd na segd n vɩɩm to-to y tẽngã wã yɛse ad yaa wakat kãngã yaa la tõnd na n tõog n gʋlse n dɩk gʋls paalg n dogle tẽngã vɩɩmã pʋga tõnd yĩnga d kam yĩnga la d yags yĩnga yaa wotone la b yaool n tɩ baasa b sebrã n yeele tõnd tẽngã yĩnga tõnd saka kũum la d na n tõogame ad yaa Angele Bako yaa inspecteur n da be korengã pʋga b rɩka vʋʋsem b sẽn boond tɩ retraite yaa bãmb n gʋls seb kãngã n gomda ne Burkina Faso tẽn-koamã sẽn kẽ ne assise nationale la sẽn na n maan me ki rãmb 15 a ne rãmb 13 sẽn watã. Ye dan bãmb me koeesa la woto sã yaa tɩ d kõt Wẽnnaam tɩ assise me zĩnd laafɩ la a yik laafɩ la d basɛ kʋd-kʋda sẽ zĩ woto tɩ lebg gĩe tɩ lebg ned fãa gʋls n lebka tɩ ned fãa gʋls n lebka wã d fãa naag taab tɩ tẽngã maneg tɩ tõnd sẽn datã yaa tẽngã sẽn na n yidg n paam lo-zĩndsi n paam tʋʋmdẽ tɩ yɛl ninsb sẽn da tar tõnd n namsda wã fãa tɩ d yi bʋka pʋga tɩ rẽ n sõ ka rẽ yʋʋm haa tɩ d be be bal n dugd woto pa mi sẽn dabdẽ wã so-kãngã wa d mi sẽn teesdẽ wã masã rẽ wã d yaa sɩɩ tɩ ned fãa tara a sasa fo sasa wa sã n wa loog ye sak tɩ fo sasa wa loog la f zĩnd sɩ la f ra neka laale n bao goam tɩ sasa ning menga laal meng pa rat tɩ b neka ye ade fréquence kad yoog yam paal sara doa la Savane TV get ba gilli rag n yaa wotone la da tar n na n taas yã d rasmã a yopoe wã kibe wã d pʋʋsa kelgdba la getba fãa gill kɛpɩ a yaa lame le tẽeg nin-buiidã yewa tɩg n yɩɩda kom-selg nin-buiidã ne m saam-biiga Yusuf nin-kɛɛmã tɩ d zulukrã lebga dimanche woto bala wala m yeela lame tɩ y sã n wat n bɩ y tẽeg n zã kʋɩgda bala n na n legs yẽna bala n pa miina n wa wãb tɩ sẽg tɩ pa tẽ n kuilã yẽ tɛk bala la tõnd dat n ketã bas y tʋʋmdã ne tõnd masã wẽnna sõsg fãa gil kɛpɩ laafɩ la m taas wẽnd pãngã télécom sẽn be diis n yaarã b reegd pʋʋsem tɩ m sã n sigim na n waame bala telefon da kiime wala wẽnd pãngã télécom gõiima tɩ m na n waame. D pʋʋs n be ne Michael Wãnga, yaa yẽnnaam wẽnd masĩnã yõ rẽnsã woto haya da kõrã Kabore yẽ be koeesa rɩkr zĩigẽ. Pʋʋsa Diallo rãmbã ne technicien bã fãa gill kɛp n yaa sabab tɩ tõnd me koeesa na n paam yãmb sẽn bee wã. B reegd pʋʋsem wẽna kell n gãneg tẽngã bãan n kõdo la d rɩk pʋʋsem yɩlenga n taasd yõ-koagendbã la VDP rãmbã sẽn be wetẽ wã woto n pãbd n pĩngdẽ wã tɩ ad yaa kãara sẽn tar gũudã la tõnd me sẽn paam micro ka n zĩ n tar pelem pelmã n ye wa rẽ wã wẽna keng gĩinã tɩ d miime tɩ masã wã yẽ lebga b sẽn boond tɩ yiisga wa lebga kãrsg la yiisgu yiis n baas la wa tɩ koɛɛg ka be. Morning, bonjour, neibero, ani sɔgɔma waligɛ. Sam gɔma ne faso gɔma bugla nyakda.